Bien bonjour pèp Matinik, bien bonsoir tout marmay, tout madanm, tout misié, tout gramoun ki ka gard anou asou Zouk TV oswèr. Nou adan Lib Antèn, nou ka rimèrsié kom labitid Emmanuel Granier, Manuela épi Grégory ki a la tèknik. Oswèr, nou ké kontinié dékatiyé sizé-a épi dé kamarad ki vini alantou tab-la, é nou ké pran tan nou parlé di lafèr Moana ke zot tann, piske zot sav ke le RPPRAC, Rassemblement pour la Protection des Peuples et du Patrimoine Afro-Caribéen, ka mennen dé konba, é shak lèr ni ti bagay ki ka avansé, nou ké vini ba zot èksplikasyon pou zot okouran, pou moun pa di zot é ke zot pa konprann ou ke zot ka tann an parol initil. Alor, nou ké koumansé émisyon-ta, égalman, nou ké salué an moun ki trè partikilié pou mwin, sé manman mwin. Alor ke, épi le RPPRAC, épi le R, épi Gladys, épi an boul marmay, nou ka goumen pou nou vini an soutien ba moun ki an soufrans andidan péi-a, ébien, dépi débi simèn-lan, man ka rann kor mwin kont ke le vol de terre, la spoliation de terre, ébin, man konsèrné zordi-a. Donk, man ni an omaz a fèr ba manman mwin, manman, man sav ou ka gard amwin. Man ka di'w ke man èm aou anpil é ke santé'w pa ké dégradé parske man ka pran konba-ta ba kor mwin. Avis aux personnes concernées. Alor, nou ka kontinié sizé-a épi an kamarad ki vini wèr nou, an kamarad ke zot konèt dépi anpil lanné. Si man ka di zot, ouvèr zié, rogard réalité-a. Si man ka di zot, on ti bien réfléshi, si man ka di zot, toush pa ta fi, si man ka di zot, Chéri Dol Marni, an pasan par Ladjéyo, zot ké konprann ke zordi-a, man ka risivoir an artis, mé sé pa an artis sinpleman, sé an artis angazé dépi kan li tou piti, dépi 12 lanné. É apré pasé 39 lanné konba, pasé 38, 37 lanné konba, é ti pa mizik li ka fé pasé mésaz-la, ébien, Plin Piromane té douvan tribinal pa ni si lontan. Bien bonjour, Plin. Yes, bèl bonjour. Bien bonsoir. Bèl bonsoir tout moun ka ékout anou. Bèl bonsoir, R, Nia, zot i sav. Konbatan, frèr de lit, sèr de lit. Nou la, nou la épi yo, nou pa émoli. Nou pa émoli. Ah ouais. Alor, nou ké rapélé ke simèn-tala, ou pasé douvan tribinal de grande instance Fort-de-France. Ouais, au tribunal de l'injustice. Au tribunal de l'injustice français, ou i trouv ankor a la bar an tan ke prévenu, mé ou konparèt lib, parske yo pa mèt aou la jol, mé yo sé di, éfèktivman, j'ai oublié l'essentiel. Comment vous m'avez pas rappelé ça, messieurs ? Bonsoir, Clarisse Taron. Bonsoir, Jean-Christophe Bouvier. Bonsoir, le chef de la gendarmerie de Martinique. Bonsoir, le gouvernement français. On continue le tour de table avec le R. Bien bonjour, le R. Eh bien, bèl bonsoir, Fauve. Mèrsi, kom dabitid, ke zot la, zot an form, ke nou la, nou ansanm. Mèrsi, Emmanuel Granier, Zouk TV, ki la ba nou la shans de toujour parlé. Alor, talèr, ou fé an omaz dirèkteman, la ou koumansé ba manman, man ka fé an bèl gro bo, man èm anlo. Mèrsi. É man ka pointé, man ka viré pointé sitiasion-ta di doi pou ke tout pèp ki ka ékout anou konprann ke pèrsone pa a labri de sa. Nou mèm ki ka mennen konba pou moun pa volèr tèr moun, pa spolié moun, mé aktièlman ou toushé, si ou toushé, man toushé osi. Donk, man ka viré ba an bèl fors ba manman, é man ka di sé moun-ta ranjé papié yo, parske nou doubout dèrièr sa nou ka fèr. É man ka profité ankor 2 segonn avan man viré ba Plin la parol, pou man ba an bèl fors ba le pèp kanak. Pa sa ki ka di ke yo sé le pèp kanak, le vré pèp kanak. Sa ki za dan le fitir soufrans nou. Parske sa yo ka viv la, moun konprann sa loin di nou. Bientô sé konmsa nou ké yé. Nou ja konmsa de tout fason, piske moun kay nou ka komandé nou, ka désidé ke yo pli martiniké ki nou mèm. Donk, le pèp kanak la ka soufèr sa, yo koupé yo tout rézo pou yo pa kriyé a lékstérièr sa ki ka arivé yo. Donk, man ka ba yo an bèl fors. Épi nou ka vini a le sizé. Ah ouais, nou épi yo. Ah, mèrsi. Éfèktivman, nou oblizé anbriyé asou parol-tala. Éfèktivman, fors pou la Kanaki, an pèp ki ni pasé 2000 lanné, i la, i ka trouv akour la dan le Pasifik. La Frans kolonizé, ékstèrminé, ka kontinié goumin kont li, alor ke la Frans rivé la pa koté 1853, é ke sa ka fé pasé 170 lanné ke yo ka jijé si ou pa ka alé la djèb an moin, man ka tjwé'w, si ou pa lé man pran tèr moin, instalé kor moin kay ou, man ka tjwé'w, si ou pa lé nou kontinié a viv a dé anlèr tèr ki ta'w, nou ka tjwé'w, é sé konmsa. Si nou parl twop, si nou pa lé tro osi, nou ka pran fèr. Ah ouais. Alor, ou tann la pèrsh, moin oblizé ribondi anlèr sa, parske moin té fé yonn dé rishèrsh anlèr sa. Fok ou sav, par égzanp, in, moin la aprann sa pa ni lontan, ke lèr i té ni la Premièr é Dézièm Gèr mondial, pèp kanak pokor té ni la nasionalité fransé. É pourtan, du fèt ke la Frans kolonizé, ébin, yo pèrmèt kor yo di sé moun-lan, zot pa fransé, zot pa sitoiyin fransé, par kont, zot ka alé la djèb an nou. É ni an pèp partikilié, an tribi kanak ki désidé yo pa ka alé fé la djèb a moun, yo bien jik la yo yé la, Lérop, yo pa mèm sav koté Lérop ka trouvé kor, ni an la djèb ki ka pété, sa pa ka konsèrné yo, ébin, la Frans ékstèrminé, rayé de la surface de la terre, é tribi tala de kanak la. Donk, nou ka bien wèr ke nou ni an problèm kolonial é an ranforseman du kolonializm ki ka pozé kor anlèr tèr lé zoutremèr, ki ou lé rété adan, ki ou pa lé rété adan, mèm si ou andidan péi-ou, dot k'ay pasé avan, dot k'ay trapé jistis avan, dot k'ay trapé jistis anlèr-ou, é sé ou ki k'ay ni tor. An atandan ke pèp la lé fé la djèb, sé ou yo kay voyé. Absoliman. É sé ou yo ka voyé pou ay fé la djèb a yo. Ou pé pa di, ou mèm pèp ou, nou ni tan wèr lé imaj la, dé nonm ki ka voyé rosh dèyèr, ou ka tiré anlèr yo a bal réèl. Ki manièr ou ka voyé larmé anlèr ich ou ? Parske ou ka di ke le pèp sé ich ou. Nou wèr lé imaj la. É lè ou ka di ke yo ka bloké rézo yo, pou yo pa limin difé oubien ke yo pa amété la popilasion intèrnasional, sé pou sa, mé sé égalman pou yo pa difizé krim yo osi, krim yo, é moun ki atèr anba dra, épi bal an tèt, bal an pié, gran madam, yo di moin yo trouv an gran madam. É pourtan, sé an blan fransé ki ka di, là-bas, on a vu, on a entendu une détonation juste avant qu'on arrive, et quand on est arrivé, on a vu la cervelle d'une dame. Aujourd'hui, en 2024, sa ka fèt, momon la. La honte pour le pays des droits de l'homme. É la, le pire, sé ke ni la, ni dé milis, dé milis ki ka pasé tué moun, épi yo protézé par la polis osi. Sé sa, dé milis, ofèt, kolon, ki andidan péi-a, délè ki kotien pétèt, épi lé puisans d'arjan laba, épi nou konèt ki moun ki lé puisans d'arjan, piske yo nonm, moin pa pèr di, in, piske sa té dan gran journal intèrnasional, moin wèr, lè moin té ka pran avion, ke Bernard Hayot a été élu l'homme du Pacifique. Bon, tout bagay lé brilé laba. Bon, on en reparlera après, mais il a été élu l'homme du Pacifique, je crois, en 2022 ou 2021, quelque chose comme ça. Le problèm ki ni, in, sé ke tout bagay sé boug-la brilé laba, mé si yo ni 100 ki brilé, yo ka di yo ni 400 ki brilé, épi yo asiré la sians la mèm sé ta yo. Donk, imaziné kor, yo la plis anrishi kor yo anlèr malèr nou, anlèr moun ki la ka mor délè, wè. Piske yo ka profité di yo pèd sa yo pa pèd. Sa vré. Donk, finalman, yo ka vini dé foi pli rish ankor. An tou ka, i fo ke le pèp bien tann é konprann ke problèm ta nou ja adan, piske sé parske le pèp kanak ka rifizé ke étranzé voté kèy yo é étranzé pran par a désizion kèy yo. É nou, nou an konba ke nou ka désidé ke nou bezoin pran désizion kèy nou, nou bezoin pran kor nou an min san ke étranzé dikté nou sa nou ni a fèr. Donk, nou ni mèm konba ki le pèp kanak, mé moin anvi di zot ke nou timoin pli dosil, donk sa ka pasé timoin pli krèm, mé nouvo zénérasion ka vini la, pa ka atann arien, é fodré ke gouvèrnman ki isi atann ke to ou tar, sa kay pété mèm manièr, parske nou osi, nou pa admèt ke étranzé ka komandé nou, ka malmené nou, kèy nou, parske nou lé shé nou isi. An Gwadloup, an Guyane, dan lé zoutremèr an zénéral, an Frans mèm, ou ka santi, la Kors mèm, ki tou pré bor yo, ou ka santi ke sé moun-tala bezoin délèsté kor yo di gouvèrnman-tala. Mé moin, an vidéo oswar la, an vidéo kanak, in, an locodium ka frapé an gran nonm ki nèg, épi ka trété kon an èsklav pou di FSI, FSI, épi i di ke sé moun-sa, avan sé moun-sa té ni kanno pou ay péshé, sé moun-sa té ni tèr, té ni tout bagay, mé aprézan sé mésyé pa ni arien. Sé nou ki ni tout bagay la, donk sé mésyé ni pou marshé, kon nou ka di yo marshé, épi yo ni pou travay pou sa nou lé. Ou ka kriyé gran nonm la, petit enculé, dépêche-toi, fais vite. Ou ka santi ke, bin, ta, sé pa bagay lé zané 80 ni 90, in, ou ka santi sa, bin, ki rézo, locodium la, ka èsklavajizé moun la. An gran rézo, mé, ou sav, sé pou montré ke gouvèrnman sav sa i ka fé. Parske, de mémoir, sa pa koté jan fèt an tèr fransé pou yo koupé tout rézo internet pou pèrsone pa oir sa ki ka pasé. Si ou ka séré sa ki ka pasé, sé ke ou sav ou ka fé sa ki pa bon. Tout à fait. Parske si sa ou ka fé a léjitim é normal, ou pa ka séré. Si pèrsone pé pa oir, zot ka séré, zot ka koupé yo di monn, sé ke zot sav ke sa ka fé moun la, fé moun bèy, mé yo pa lé kité piès tras, in. Mé éfèktivman, mé nou pé di ke jodi-a, ni an pèp, nou la ka obsèrvé o loin, mèm si nou ka santi kò nou inpuisan, parske yo tibren trè, trè loin. M'en zafèr dé konvoi sanitèr épi danré alimantèr pou la Dominik, sa fasil. Pou Sint-Lisi, sa fasil, nou ka travèrsé, yo ban nou. Voilà, mé pou rivé dan le Pasifik la, sa ka tibren rèd. Mé an tou ka, sa nou ka di pèp kanak la, sé ke nou ka soutienn li a fon, ke nou la épi yo par la pansé, ke si nou ké ni a mobilizé lakèy nou pou yo, yo ké sav, parske yo ké wèy, é nou ka di pèp kanak, tchébe rèd, pa moli. Alor, aprézan, i ni an dèrnié moun pou nou salué. Sé Moana. Ah ouais. Moana. Bèl bou, bèl bou. Ah, bèl bou. Si tu nous regardes, ma chérie, on s'est pas encore rencontrés, mais Moana, nous sommes là. On t'aime fort. On t'aime fort. Fort, fort, fort. Et on t'a montré que quand on veut te venir en aide, eh ben, les personnes qui te viennent en aide, on les met devant le tribunal. Ça ne doit pas du tout te décourager et te faire croire que tu es ni responsable de la situation, ni que finalement tu aurais dû fermer ta bouche. Ma chérie, nous te rappelons, et d'ailleurs même le juge et l'ensemble des personnes qui étaient présentes dans le tribunal ont avoué et ont attesté qu'ils ont vu ta vidéo et ils n'y ont pas été insensibles. Et nous rappelons quand même que les camarades qui étaient à la barre du tribunal n'avaient comme objectif, en tant que père de famille, en tant que médiateur social, on en reparlera tout à l'heure, eh bien que on est en train de nous faire comprendre que quelle que soit la manière dont on agira, même quand on veut venir en aide à une enfant en difficulté, visiblement, on veut nous dire comment faire. Alors j'ai assisté personnellement avec Gladys, qui malheureusement ne peut pas être là, mais boug moin, je te salue, Gladys. Et avec Gladys, on s'est dit, bon, si on prépare l'émission jeudi, aujourd'hui, donc pour accueillir Pline sur le plateau, qu'il était nécessaire d'assister au procès. Donc, j'ai devant moi un cahier qui s'est terminé, gardez beau celui-là, il s'est terminé, je n'ai plus de pages dans mon cahier parce que j'ai dû écrire plus d'une vingtaine de pages sur le procès. J'ai retenu un certain nombre d'informations qui ont été données et par vous, et par les avocats, et par le procureur, et par l'avocate de la partie civile, et par les juges. Et je pense qu'il y a deux, trois petites croustilles sur lesquelles nous échangerons durant la soirée. Ah ouais. Alors, affaire Moana, on se situe dans le temps. C'était en novembre. C'était en novembre. Novembre. En novembre. C'était le 20 novembre. Le 20 novembre 2023, dans la commune de Saint-Joseph. Et pour bien comprendre la situation, nous avons des camarades que nous saluons également, qui ont fait un petit montage que, Grégory, je te demande de passer tout de suite, en te remerciant. Et à tout de suite après. Je m'appelle Trone Moana, élève de collège Belle Étoile Saint-Joseph en Martinique. Je suis victime d'harcèlement scolaire depuis la sixième. Au début, c'était un petit groupe et c'est devenu de plus en plus gros jusqu'à ce que toute ma classe se mette contre moi. Je voudrais que vous me dites quelle serait la meilleure chose à faire. Je me dis que peut-être que montrer la fille serait pas une mauvaise idée pour arrêter ces harcèlements. Tala sé pou tout timoun arselé, tout timoun ki pèrsékité. Lèr arivé pou la parol libéré. Moana, tala sé bon. Mandé zistis, pou Moana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Mandé zistis, pou Moana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Pandan dé troi lanné ki té ka sipòté, pou sé jiré di ke pèrsone pa té alèrté. Sé lè an vidéo i désidé latjé, pou sé di la tèr antièr koumansé paniké. Alor nou désidé nou ké mobilizé, é sé alèr pou téroris média yo fé nou pasé. Pandan an ti moman douvan jij nou sa arivé, èk Baravin, Volkan èk moin yo té lé. Mandé zistis, pou Moana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Mandé zistis, pou Moana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Il a fallu ke fas in vidéo pou k'aujourd'hui, k'i é pa de kou, é ke aujourd'hui, spésialman, i a in kèstionèr sur le harcèlement. Donk moin, je me dis qu'il y a du laisser-aller. Sur place également des mamies. Leurs enfants ou petits-enfants se sont fait harceler dans cette école. Pour certains, il y a plus de 30 ans. Il y a 30 ans et plus que mes enfants étaient harcelés ici à Saint-Joseph. Tout le monde le sait, personne ne bouge. Maintenant, il y a un branle-bas de combat aujourd'hui parce que la petite est passée sur TikTok. Ça a fait réagir. Mon petit-fils a été harcelé ici pendant environ 6 ans. J'ai porté plainte hier. J'ai porté plainte en 2021 aussi. J'ai porté plainte contre l'école et contre les élèves. Chaque fois que je vais au collège, oui, on a mis un dispositif, tout va se faire, tout va s'arranger. Donc moi qui sais pas, ben, je repars chez moi, je leur dis, ok, que ma fille aurait pu faire une bêtise. Elle a eu la force de faire une vidéo et de le mettre sur les réseaux sociaux, mais imaginez-vous que si ma fille avait ôté sa vie, j'aurais fait quoi ? J'aurais fait quoi ? Obsèrv yo, pou nou fé sa konprann yo. Fok nou pran tan kouté yo, pou nou fé sa édé yo. Fo pa nou fistizé yo, sonjé ke nou té kon yo. Sé bon lanmour pou ba yo, pou dèmin nou pa pèrd yo. Mandé zistis, pou Moana nou pri mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Mandé zistis, pou Moana nou pri mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Sanksyon pou mèt nou an détansyon, mé pa timoun arselé zot pa ni solisyon. Mé pa ka véyé zot fé atansyon. Zot pa té shèrshé pa révolisyon. Zot té ké lé nou viv anba soumisyon. Mé limanité nou pa ni négosiasyon. Swadizan zot mèm fé an konstitisyon. Mé épi mèm zot an kontradiksyon. Mandé zistis, pou Moana nou pri mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Mandé zistis, pou Moana nou pri mandé zistis. Mandé zistis, pou timoun arselé nou mandé zistis. Yes, gason spésial, pa tout paran ki pèrd an ti manmay, pa tout ti manmay ki arselé. Fok Léta trouv in solisyon, olié éséyé mèt sa kalité an détansyon. Plis lanmour, plis atansyon. Pa ti manmay ka soufèr an silans. Pli pio manèg Darwin, an Frans sé baton. Plis love, plis love, plis love. Je vais vous demander aussi à tous les élèves qui sont là de veiller l'un sur l'autre. Ce qui arrive à Moana aujourd'hui pour arriver à notre demain. Même celui qui fait partie des harceleurs, il y aura toujours un plus fort. Donc, selon moi, il n'y a pas de plus fort, parce que tout major va trouver maître. Voilà, voilà. Ce que je veux vous dire, évitez ce genre de truc. Vous venez à l'école, ce n'est pas pour regarder celui qui a le plus joli basket, celui qui a les cheveux crépus, celui qui a une taille moins fine que l'autre. On ne vient pas ici pour ça. On n'est pas des animaux. Donc, vous avez le droit de veiller l'un sur l'autre. Les parents, quand les enfants viennent vous dire qu'ils sont agressés, ne les agressez pas vous-même en leur disant : « Ah, sé ou ki fé ainsi. » Écoutez vos enfants, posez-leur des questions quand ils rentrent le soir. Vous aussi, les enfants, ne gardez pas les choses pour vous. Vous ne serez pas les victimes de qui que ce soit. Si vous dites ça à vos parents et que vos parents ne peuvent pas venir seuls, on sera encore là avec vous. N'ayez pas peur de libérer la parole. Ok ? Merci à Morana. C'est pour Morana et pour toute victime. Et s'il y en a des victimes, n'hésitez pas à aller le signaler dès maintenant. Parce qu'à partir d'aujourd'hui, c'est terminé. En Martinique, c'est terminé. C'est terminé. Vous avez entendu ? ki pati, man ka di zot la, bon, tout frison ka pasé an tout kor moin la, parske man ka di, non, vréman, man ka pansé ke yo lé pousé nou a bout, mé man ka wè, pourtan dèrièr do, an jandarm ka kouté atantivman sa ou ka di a, é zordi-a, le parquet de Fort-de-France, man ka éséy konprann kisa sé boug-la té ka fé douvan tribinal la. Sé jandarm-la, zistoman, ki di yo ke kisa man ka fé adan istoir-la. Mèm jandarm-la ka mandé, pou kisa protirèr alé wè moin, kisa ki ka fèt la, li pa wè kisa man fé a. Parske dopi le débi, li trouv moin sipèr kalm. Sé moin ki di tout moun sorti dan lékol la, ki di tout shanm i viré lékol. Jandarm-la mèm di yo, li pa ka wè kisa man ka fé douvan la zistis. Koi, imaziné koi. Bon, man ka pansé ke déza nou ka rimèrsié moun-lan ki fé klip-la. Ah ouais, an big up, ben. Man ka fé an bèl big up ba frèr moin, ou sa dan lonb. Dan lonb, dan lonb, égzaktoman. Nou sa sav, nou ka pansé aou, piske travay-la bien fèt, épi nou pé pa di konsidéré sé nou invanté arien. Tout bagay-la ki la, sé sa ki fèt jou-la mèm. Mizik-la ka parlé, lé imaj-la ka parlé. Moin ni frison, ouais. Sé sa, oui, moin di ou, moin ni an frison dopi talèr, li pa ka kité moin, mé sa zot i wè la, sé sèrt an klip, mé sé pa an montaz, sé pa an komédi. Sa vé dir tout imaz zot i wè dan klip-la, sé véritableman sa ki fèt le 20 novanm 2023 douvan lékol Sin-Zozèf. Alor, zordi-a, moin oblizé mandé'w, èske Moana ka alé bien ? Ki manièr Moana ka trouvé ? Moana ka alé bien, si ou lé, piske si ka alé bien, sé par rapor a fanmi li ki ka shèrsh ankadré, ba, ti moin plis lanmour, délè, bon, mé ka fé moin an ti apèl, moin ka parlé épi tout bagay. Mé si ka alé mié, sé pa parske arien za fèt bèy non pli, piske sa yo éséy fé bèy la, yo pli strésé ki ot shoz, parske ou pé pa di moin ke ou ka voy an ti marmay lékol, épi ou désidé ou ka dépozé dé jandarm douvan la port lékol la tou lé zour, épi dé jandarm la ni pou suiv ti marmay la tout koté dan lékol. Sa ka fé konsidéré sé pli li ki ni an problèm, i fo konsidéré fodré ou pa shapé. Oui, yo ka fé konsidéré fodré ou pa shapé finalman, mé sa ka fé di ou an élèv ki modèl d'élèv. Sé an solision, sa. Ouais, sé pa sa ki solision, tu vois. Épi le pir, sé ke lé arsèlèr, pétèt dan an klas té ni uit arsèlèr, yo koup klas la an dé, épi yo fé an lékol arsèlèr, ouais. Épi yo ka mandé momon, èske i pa anvi voy dan not établisman. Donk sa vé dir sé ou ki arsèlé, olié yo zistoman pini sé zot la ki ka pétèt abité Sin-Zozèf, voy yo dan lékol Schœlcher pou ke lé paran yo di yo, shanjé di yo tou lé zour, fo tou. Pou kisa moin ni alé ziska la, piske nou té tou pré, garson ou fé, mon lé momon ou di sa tou lé zour. Konsa, sa ka rapélé'w pou kisa ou ka alé lékol. Sé pa pou arsèl moun, piske shak foi ou ka alé, ou ka ni pou mèt momon adan problèm, bientôt yo ka voy'w lékol Basse-Pointe. Bon, piske ou ka arété, konpran, sé sa ki té ké pinision yo, mé finalman, yo fé an klas arsèlèr. Mé ou prèsk a mandé kor ke lè an ti marmay lansé apèl-la é ke répons-la de lédikasion nasional ki ka dépann de Léta fransé ka réponn épi dé jandarm, ou oblizé mandé kor si sé pa imaz yo, yo pa lé montré pou di ke yo ka pran konba-la a bra le kor é donk yo ka mèt dé jandarm, san rann kor yo kont, koi, ke an jandarm pa ni arien a fèr dan lékol si li dékouv ka alé normalman. Dé jandarm, sé dé jan ki son armé. Oui, donk kisa an boug armé ka fé dan an établisman pou moin ? Donk sé solision-la yo trouvé ba li. I ni an bagay ki ka vréman déranzé moin profondéman. Sé ke sa, moin ka viv a moitié lot bor épi la moitié isi. Mèrsi, mèrsi. Ba bien moins ki sa, dé zakt moin, moin anvi dir éroik, moin, yo distribié an lapli méday. Moun mèm ki pa té ni papié, yo ba yo papié. Koman sa, moin, dé moun ki pa vréman. Bon. É la, moin la gard dé troi nonm ki ka asimé, ki ka di, oui, dé nonm, sé dé éro, fo pa manti, fo di, in. Ou pa bezoin ni lazèr ka sort an zié pou sa éro. Dé sipèr éro. Mé lè ou bien gardé, lè ou bien gardé, non. Gardé, non, atann, atann, moin ka fé in ti brin, parske lè ou bien gardé, yo wè troi éro douvan tribinal, parske sé troi éro la, yo ki arété, mé sa té ni ankor santèn éro. Té ni an santèn d'éro. La té ni konbien éro, pou moin ? Éfèktivman. Parske si té ni 11 an, voilà, té ni kouraz dénonsé sa ki té ka arivé la, lé mèm éro la té ka monté, é li pa té ka suisidé, koi. Donk, èske lé pèp ka konprann ke lè yo kité la zistis pini dé moun, parske pou moin, moin ka ankor relié sa kont dé aksion ki fèt par rapor a Pinto, in, parske nou ka parl dé shoz ki fèt dèrnièrman. Moin ka trouvé ke sé konmsi yo ka pini'w parske ou pa port asistans, alor ke moun nan an danzé. Asistans a pèrsone an danzé, non asistans a pèrsone an danzé, yo ka pini'w, mé yo ka pini'w parske ou port asistans a in moun an danzé. Parske Tchèmèl la té an danzé, sa, mésaz la klèr. Navé pa d'anbiguité, Tchèmèl an détrès, épi mésaz la klèr. É konkrètman, sèl violans ke yo ka riproshé, parske yo di té ni violans, moin dakor té ni violans. Mé violans-la la vni di koté lé jandarm la. Parske piès militan pa fé piès violans. Donk, si ou té lé tro tradui an moun an Non, aparaman, té ni violans si barièr. Si barièr, moin, mi antann Balamine mandé yo kriyé barièr la. Donk, li té pou kriyé barièr la, pou té vni. Mé i fo arété 2 minit parske o bout d'in moman, non sèlman injistis-la tro flagran, mé si le pèp li mèm pa dénonsé sa, parske fo le pèp konprann ke nou pa alé la parske nou té konèt Morana oubien nou té konèt marmay. Nou alé parske an tchèmèy kriyé soufrans li. Donk, tchè èt imin nou palé. Ich nou. Parske nou dé tchèmèy pli gran ki Morana. Donk, lè moin ka antann an tchèmèy ka kriyé a lèd, sé ich moin ki ka kriyé a lèd la. Ah oui. Parske normalman, i pa té mèm pou k'arivé o stad di alé si lé rézo, di ke suisidé koi. Donk, lè sa ka arivé an téléfone tout moun, tchè ou ka sin, gardé, nou ka gardé bèl la rétrospektivman, é nou ka frisoné. Ou sav déza, ou ka trapé anlèr portab, ou pa m koi, ou ka gardé, ou ka santi ke fo ou fé an bèy ba tchèmèy la. Épi ou ka santi fo ou fé tout suit. Mé ou kay ou, in, ou kay ou. Mé lè ou, épi fanmi ou, a tab ka manzé, adan an ti anivèrsèr trankil, épi ke portab ou ka risivoir an mésaz, épi ou ka kliké anlèr mésaz, ou ka gard an Messenger, di an moun déza ou pa konèt, épi moun-lan ka di ou, monsieur, j'ai besoin de vous. Monsieur, j'ai besoin de vous. Moin la di, kisa ka alé la ? Moin ka alé, moin ka éloigné kor moin. Moin ka tap an dézièm bèy, sinon ma fille va se suicider. Hein ? Lè moin ka gardé, sé ka di, mais excusez-moi, je vous connais pas, mais konmsi li ka santi sé moin, épi i kriyé pou moin édé, parske i pé pa sav, i pa sav kisa pou fé ankor, i la porté plizièr plint. É i ka di, mé ki avoyé vidéo a ba moin. Moin ka éloigné kor moin, sé in ti brin mizik. Lè moin ka ékout vidéo a, moin té a tab, moin pa sa manzé ankor. Sé moin ka santi konmsi di, sé pa la mèm pou fé bèy la, mé sé la mèm tout suit. É nou dan la soiré, donk moin ka di non, moin ka voyé an mésaz ba madam la, moin ka voyé niméro moin bèy, moin ka di, bon, ébin, si sé an bèy konmsa ki ka alé la, voyé niméro téléfone li ba moin, é moin, moin ka ékri, voyé an géolocalisation ba moin, moin ka vini oir demin. Mé, kon di konm fèt, in, moin lévé le landemin, in, an sursaut. Moin ni pou alé fé sa la mèm, moin ka monté Sin-Zozèf oir madam la, lè madam la ka rakonté moin sa, tchèmèy la ka rakonté moin sa, moin ka di, mé non, mé non, zordi dimansh, fok pa lindi pran trop tan pou arivé. Parske lindi, mèm si moin alé tousèl, moin kay alé. Donk, moin ka désidé di fé an apèl konmsa, épi moin ka arivé la 6 èr di matin, 6 èr édmi di matin, pou ni pèrsone. Bon, moin di kanmèm, bon, pétèt pa forséman kay ni moun, piske pa ni moun ka kriyé pou di, wé, moin kay vini, in, mé moin fé apèl, épi moin di kanmèm, moin kay désann. É moin ka arivé la, moin ka komansé pozé dé ti afich anlèr bèy la, non harcèlement Morana, nou èm pa mèm Morana, drapo moin sa la. Moin ka konstaté, éfèktivman. Bèy ke ou préparé ou mèm, wé, tousèl an koin. Dan la nuit, dan la nuit. Piske, koman lè madam la di, mé OK, pa ni problèm, banko, bin, nou lindi soir, dimansh sa ka fèt dan la nuit, moin sa ka préparé tout afich moin, tout bagay moin. Épi moin sa ka lévé gran bonèr pou moin di kanmèm, moin kay monté la le matin. É moin ka monté, moin ka konstaté ke la ni le R, la ni konbien moun ki ka arivé o fur é a mezir, moin ka di, mé yes, ni dé moun ki tann apèl la, ni dé moun ki ta pran sansibilité kanmèm. Moin di, moin, an moman, moin, konm sé moin sèlman ki lé la, piske, ou sav, aprézan, lè ou ka fé an apèl, si sé pa ich moun nan, si sé pa moun nan mèm, sa pa gadé, in. Mé moin ka di aou an ti bagay, mé du kou, sa ou, apèl ta ou lansé la, i antré andidan tèt tout manman, granmanman ki té konsèrné, ou ravivé an soufrans ki dé manman trapé épi ich yo, ou ka tann an madam ki ka di ou ke pasé 30 lanné, 20 an, 30 an, yo fé ich li sa. Pasé 30 lanné, i di, yo fé ich li sa, é madam lan vini sur plas. Pourtan, ich li la dépasé lékol, ka monté. Ébin, an plis di sa, moin pa sir ou ka zoinn sa, le R. La ni moun ki sorti lékol Gro Mòn, lékol Trinité. Wi, wi. Pou di ke dan lékol, yo mèm, ich yo ka sibi mèm bagay la. Yo vini oir nou, parske ich yo ka sibi mèm bagay la osi, moin di, mé, tu vois, mé que fait l'éducation nationale ? Ou sav, sé dé bagay ke, la, sé konmsi sé an fourmilièr, ou ka trapé adan. É pou ka sav la mèm, parske apré sa, konbien manman kriyé moin anlèr Messenger, mé voyé mésaz ba moin pou di moin Anse Darlé, pou di moin Trinité, pou di moin, sé la ou ka tann, in. Épi, an fèt, lé moun la, la parole se libère. Wi, la parole se libère. Épi sé moun la, an fèt, ini sé la mèm ti manman yo di yo sa, yo kriyé moin la mèm pou di yo sa. Épi ini ke yo té prèsk pa anvi parlé di sa parske yo té izolé. Wé, konsidéré lè yo ka vini parlé di sa, sa pa ka intérésé pèrsone. Donk, o final, ou sav, délè, sa ka zis fé dé paran lévé fashé kont ich yo pou di, mé kisa, ou sé an viktim, ou pa défann kò'w. É sé pa pétèt la solision, parske lè ou ka di tchanmèy la sa, tchanmèy la pé mennen an zam lékol la, ninport bèy, épi i défann kò'y finalman. Wi. Piske nou ka gardé, sé mèm pa dé tchanmèy sèlman, nou ka gardé, mèm zour té ka jijé nou le matin, o zinformasion, konsidéré sé an mésaz. Moin ka wè, wi, an manman ki éséy tié an tchanmèy ki té ka arsèl tchanmèy li lékol an Frans. Wè, konsi sé an mésaz. Ouais. Piske lè moin arivé dovan jij-la, moin di sa, moin di, zordi-a ankor dan lé zinformasion, ni in madanm ki éséy tié in ti marmay, ki té ka arsèl lé shio. Alor, kisa yo préféré ? Èske yo préféré ke ni dé moun konm nou ka éséy mandé an diskision épi sé moun-la ? Parske si nou té rivé la épi nou té mandé diskision, piske zot bien wè, nou pa vini tousèl, lé paran ti marmay-la ki la ka mandé diskité. A la limit mèm, zot té ké di nou, bon, bin, kité lé paran antré tousèl, bin, konmsa, pétèt ke nou té ké di zot, mé an mèm tan, sé moun-la, yo ka préféré ke la ni dé moun solid épi yo ki la, parske la ni pétèt sink, sis moun di kor skolèr douvan yo, épi yo la, sé konsidéré, sé prèsk yo ki ka pasé o tribinal o final, épi yo pa ni fors, yo pa ni moun épi yo. Donk, lè ou port in plint, dé plint, troi plint, épi ou ka wè ke arien pa fèt, ou ka di kò'w, ki solision ou ka trouvé, parske la, sé la mèm pou trouvé, parske ti marmay ou ka alé, parske délè ni dé moun ki ka fé dé asosiasion, ba, sé modèl de bagay-tala, épi, konm pétèt ti marmay yo pasé a lak, ba, an rézon. Fo pa yo konprann ke tout sé ti marmay-la ka pasé a lak la, sé pa mèm rézon ki ta yo a, parske chak ti marmay-la ni an lavi, ni an rézon, ni an sitiasion, ni an bagay ki ka arivé, koi. Sé pa forséman mèm koté-a, mèm lèr-a, mèm manièr-a. Épi chak ti marmay-la ni dé paran diféran ki pé parl ba yo. Donk, défoi, lè lé paran ka vini, ka di dé moun, dé sèrtin moun sa, dan dé asosiasion, sé moun-la mèm, konm yo, yo pa té parl ba ich yo. É pétèt, anba, i arivé ich yo, pi yo fé asosiasion bien diféran. Yo ka fistizé lot la pou di, wé, mé sa ka arivé'w parske ou pa parl asé ba ti marmay ou. Pa forséman. Pa forséman. Chak semèn, néna moun ka réazi. I néna in bagay ki fèt pandan prosé-a, Apolline, eskizé amoin di machin, parske sa ka revini amoin an tèt, ma ka di ali. Moin pa retienn non, parske moin trouvé ke pèrsonaz-la, in, té tèlman insinifian ke moin pa éséy retienn non. Mé sété batonièr-la. Ah wé, fo. Ki komansé ka di dé bagay ki té vréman linèr, dé bagay. Déza, i di nou téorizé moun, donk sa vé dir nou sé dé téoris, in, parske téorizé, sé téoris ka téorizé, in. Pou in moun ki pa té la, ou sé di i té la, épi i viv, bin la, donk moin pa sav si i fé in koshmar, lè i oi sa la télé, épi i té la rakont koshmar-la. Mé moin trouvé madanm ta té ranpli di arogans épi in mansonz ki té inkroiyab. Mé sa ki shoké amoin plis, parske mansonz yo pa ka, dopi sé sistèm kolonial fransé, mansonz yo pa ka étone amoin ankor. Mé sa ki frap amoin plis, sé ke madanm ta la gardé le pèp ki té asiz an tribinal la, ki té ka port fos ba zot, é i di, i ka fé métié dopi tan lanné é ke pèrsone pa ké sa fé pa parlé. Wé, wé, wé. Moin ka éspéré i ka gard Zouk TV zordi-a, pou moin mandé, ki moun, lè Morana fé apèl-la, ki fé pa parlé ? Parske moin, ma gard, i di pèrsone pé pa fé pa parlé. Mé bien, néna moun ki fé pa parlé. Moin pa tann. Parske lè Morana fé apèl-la, moin pa tann sé moun-sa. É an tout sa i té ka parlé la, i té ka plédé la, moin pa tann i di pov Morana, dézolé pou Morana. Non, sé dézolé pou la baryèr. Sa vé dir ke lé moun ta mèt an énèrzi a kilpabilizé épi pini, yo mèt tout énèrzi yo pou pini dé militan ki vini an èd, é pa sinpleman dé militan, dé zom, dé pèr de fami, dé maman, in, mé bon, sé dé pèr de fami yo tradui dovan lé tribino, ki, é nou ka oi énèrzi-a, yo mèt détèrminasion, mèm lorske sbir yo, ki ka travay ba yo, té ka di ke zot pa ni plas zot la, parske zot fé, sa zot fé a, té. Lé moun ta mèt énèrzi ki, moin ka trouvé ke énèrzi ta tèlman or kontèks ke moin ka pansé, kon avoka la di, ke zot té déza siblé, épi sété lokazion di éséyé tapé anlèr zot. Nou té déza siblé, nou té déza siblé, é pa par ninport ki, parske lè ou bien gardé, si sété vréman, moin ka pansé mèm sé jandarm-lan mèm ki vini arété lé frèr-a, lè sé mésyé rantré kay yo, épi yo di madanm yo, yo sorti arété dé boug ki té dan lékol Karsèl, madanm yo mèm dot fé yo dormi anlèr kanapé-a, parske yo piès la pa porté plint. Swadizan yo di, o dépar yo di, ba, mi té fé violans, apré yo di, non, yo pa porté plint parske finalman, misyé pa pi fé arien. Donk, kan yo ka di nou azi violaman, nou kréé violans, anlèr, o final mèm, anlèr kisa nou fé violans-lan, piske jandarm-lan pa porté plint. La ni kat jandarm, yo piès la pa porté plint. Or, sak nou sav ke sé moun-la mèm ki blésé kan an dwèt, mé i pa pansé sé mésyé ki fé sa, parske sé kaméra i té ka porté, i pa té ka arété moun. La CTM di, zistoman, si bagay-la ni in problèm, yo kay ranjé, oubien yo kay shanjé, mé pa porté plint kont sé moun-la. Parske, ou sav, moin ka pansé ke, ou sav, ou pé èt diab kon ou lé, ou pé èt manièr ou lé, a, pou moin, sa santiman moin ki la, ka soufèr. Donk, ou ka remèt kò'w an késtion, mé sof sèrtin, piske lè ou gard manièr madanm-lan té ka parlé la, i sanm konmsi i té vréman lé ke prokirèr-a té apliké sa i té sa di a, parske prokirèr-a di, o dépar, sé 3 zan la ou ba moin, 14 an anba. 14 an anba Baramine, 14 an anba volkan. Oui, alor, zistoman, sé tibren sa nou ka retienn, ofèt. Nou, pèp-la, nou ka konsidéré ke sé troi kamarad-la, donk, i ni ou, Baramine, oui, épi volkan. Donk, zot troi éro ba pèp-la, ba sé ti manmay-la ki té an kolèj la, nou wè asou réaksion yo, ke yo té kontan, zot la. Ouais, le soir, le lendemain soir, lè nou té o jijman, i zis ni dé ti manmay ki fé lé paran yo mennen yo bor tribinal la. É nou sorti la prèsk minui. Avokat-la, kanmèm, man ritrouvé propo, avokat-la, kanmèm, i di ke, bon, sa té ka parti di an bon santiman, mé li, i pa ka démod, i pa ka ritrouvé koi fas a troi éro, i ka ritrouvé koi fas a troi prévni. Sa vé dir, mèm si pèp-la ka wè zot kon dé éro, nou ka wè, nou, andidan tribinal-la, zot sé troi prévni. Troi téroris. É ou ka parl di téroris, mé de sa, man konprann égalman, du fèt ke jandarm-la wè sinpleman pétèt an drapo rouz, vèr, noir, oubien ki wè ke zot té ka bay la voi, ébien, yo désidé mèt an plas an plan antitéroris andidan lékol-la. Non, mé fok di, fok sav an bagay, sé ke sé mèm pa jandarm-la, parske fok nou èksplik lé shoz bien, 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 bien. Parske si ou bien gardé, lè moin rivé andidan établisman, moin rivé parmi lé dèrnié, sé moin té abor loto a ka parlé épi Michael Goissid. Ka big up Mika, i sa sav. Ébin, lè moin rivé dan lékol-la, ba promié moun moin vini parlé, sé ba major-la ki té la dépi le matin, piske sé kat jandarm ki té andidan kay-la pou koté ni jandarm. Lè moin wè misié ka pran tolki pou éséyé kriyé, moin di, misié, pa la pèn i kriyé pèrsone, sé pa piès violans ki ké fèt la, nou ka jéré istoir-la, sèl bagay pou fé la, pou fé tout sé moun-sa sorti la, trouvé an ti réinion ba nou, piske nou pa vini pou troublé arien la, zistoman, nou la pèrd trop tan anlè sa. An ti réinion nou ka mandé, miman la, nou ka rantré, nou ka fé réinion, lè nou fé réinion, tout moun ka viré vaké a okipasion yo. Fok ou di kanmèm, apré 3 zèr d'tan ke ou té ka atann ki yo risivwè'w. Apré 3 zèr d'tan nou té ka atann. É jandarm-sa, a moman-sa, misié di moin, OK. Donk, sé pa li ki kriyé pèrsone. Sé mèm pa jandarm ki té la ki kriyé pèrsone. Sé, bon, moin antann yo ka di sé lékol-la, mé moin antann yo di osi ke sé an boug lanméri ki kriyé lékol-la, ki kriyé jandarmri-a. É la, a partir de moman ke misié kriyé, di ke nou rantré dan lékol, sé la tout bagay-la ka parti, parske moin ka antann moun ka parlé de tromatism, moin ka antann moun ka parlé de violans. Pa ni pa an moun ki pé di nou fé an violans anlèr yo. Sèl bagay yo pé di, ni an barièr ki tonbé, é moin pa wè piès boug ki té ni bélié, ni vréyé piès loto dan piès barièr. Donk, promié bagay la ka di, si barièr-la ka tonbé, sé ke pa an ti manmay la pa an sékirité, si épi dé kout lanmin an barièr ka tonbé. Très bien. Donk, bin la, sé ke, a partir du moman ke sé moun-sa kriyé jandarm pou di jandarm, nou rantré dan lékol, nou sav ke yo ka konsidéré nou kon téritoir fransé. Donk, sa vé dir ke yo ka konsidéré sa kom an intruzion. Ouais, donk, sa vé dir ke lè ou rantré dan lékol, sé misié ka déklanshé an plan Vigipirate, piske nou an Frans, d'apré yo, ou konprann, yo ka déklanshé an plan Vigipirate, é plan Vigipirate sa yo ka déklanshé a, yo za antréné sé ti manmay-la anlèr sa, pou fé yo konprann ke zour an téroris antré, piske sé an Frans ou yé, donk yo ka di zour an téroris antré, an malad antré, ke sé sa, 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 métrès-la ka di zot fé. Donk, a partir du moman nou rantré, épi sé moun-sa kriyé jandarm, donk, lé dirijan lékol-la mèm kriyé shak profésèr pou di profésèr, konfiné ti manmay. Konfiné ti manmay, sa vé dir ke ou ka rasanblé tout moun an mitan sal-la, dan lékol-la, épi ou ka fèrm tout finèt. Épi ou pa ka alé bor la port. Donk, a partir du moman i fé lé ti manmay-la fé sa, sé ti manmay-la ki za fé répétision, bay téroris, intruzion, ti manmay ka koumansé kriyé, piske pou yo, yo kay tié yo. Il y a des gens qui vont venir nous tuer, sé sa lé ti manmay-la té ka di, piske zot ka fé lé ti manmay-la konprann sé trop bagay. Donk, sèrtin profésèr ki za konèt aksion nou, sèrtin pa fé sa. Mé ni dot ki fé, é ti manmay té ka kriyé an klas la. Donk, sak i vé dir ke ni sèrtin moun ki té inkièt ba lé ti manmay-la, ki alé bor lékol-la pou di, é, mé non, ouvèr la port la, sé pa rien ka fèt, kité lé ti manmay-la sorti. A moman-la, ti manmay sorti, kisa yo di? Lè ti manmay sorti, yo di, militan ay shèrshé ti manmay andidan klas pou sèrvi boukliyé douvan jandarm, parske antretan, pandan ti manmay, yo ay kriyé ti manmay pou sorti, sa alé tèlman vit. Jandarm-la yo kriyé an ranfor. Té za ni élikoptèr anlèr, té za ni GIGN dèryèr, té za ni GIGN douvan. Donk, a partir du moman ke tout sa moun déplasé, sé ke i ni an plan Vigipirate, an plan téroris ki za fèt la. Donk, sa vé dir forséman, fo ou pa vini la, pou pa di ou pa té ni pèrsone. Ah là, ils sont forts, hein, fo ou parti épi an moun. Donk, finalman, sé mésyé shoizi dé moun ke yo pran mèm zour-la, piske tout lèr la, moin té douvan zandarmri, pèrsone pa zamé redi moin vini, ni di moin vini zantiman, in. Épi, antretan, yo di koi, bon, pétèt fok pran lot moun ankor. Donk, sé mésyé, le mèrkredi, yo dépéshé koi, yo désann douvan kay manman moin. Lè ou gardé, sé mésyé antré de fors, fé nivé moin pèr tout bagay, konbien zandarm kagoulé, bélié, tout bagay, sé mésyé té sho, sho mèm. Moin, alèr sèr moin ka kriyé moin pou di moin sa. Moin di sèr moin, mé koman ou pa di sé mésyé ke fo, si yo té kriyé moin, moin kay vini, kisa, piske moin té douvan kay zandarm lan, pèrsone pa di moin arien. Amoin ta, sèr moin ka di moin, sé sa i di yo. É moin, lè moin kriyé yo pou di yo moin ka vini, a tou pri, yo té lé vini shèrsh moin. Piske yo mèm fé bagay spèktakilèr, o bout de, yo vini shèrsh aou, yo parti pou pinpon, ou sav. Exact. Moin di yo, moin ka monté tousèl. Konprann ? Alor, donk, sé pou montré aou ke pou in bagay konmsa, pou in bèf, pou in bèf, in bèf, moin kroi sa akoush an souri, sé an souri, parske sé, mé oui, sé in gro, zot fé in gro bèf ki akoush di an souri, finalman, piske sé pa rien de grav ki té ni. Mais il y a un truc que je veux préciser aussi, parce que c'est important, parce que kan ou di la, moin arivé tout de suite, la, ou arivé, nou arivé la mèm gran bonèr. Dès le début, moin ka di, parske fo lé téléspèktatèr atann sa. Dès le début, on a demandé à voir la principale. Sé sa, dopi le début. I pas dovan nou, i pas dovan nou, de gosh a droit, i fé nou gran sign ke i pa anvi. Nou èksplik, sé pa in késtion d'anvi. Nou la, épi lé paran de shemin la, nou lé konprann kisa ki pa ka pasé. É si sé pa a nivo zot sa pa ka pasé, nou ké monté bor le rèktora, mé kom sé la shemin la yé, sé laba la ka parti, ba nou promié èksplikasion, épi an fonksion, si ou di nou, bin, ou mèt sa ki fo an plas, mé rèktora, nou ké monté rèktora, sa vé dir, nou pa té ni piès anbision di rété mèt an présion dan kolèj, pèrsone pa vni mèt piès présion dan rien. Si madanm lan té risouvwèr nou, sa té ka fini la mèm. I té ka di, ébin, lé paran avèk dé pèrsone, in pèrsone, sa té ka fini tout de suite, pèrsone pa té ka rantré an kolèj la. Mé madanm lan amizé koi a nargé nou, nou pé di larjman ke madanm lan ka nargé nou dopi a 7 èr, ka pasé, monté, désann, ka fé nou sign, non, ka souri, ka di pa ni piès obligasion. Mé non, ou ka, oué, si ou imin, nou ka sorti dan le kad di, parske lé moun an délè ka, ou sé di ke sé dé mashine yo programé. Si ou imin, an fanmi ka vini mand aou èksplikasion. Sé pa an favèr. Nou ka konfié ich nou an lanmour, ou ka toush an salèr pou sa, sé an di. Lè nou vini mand aou sa ki pa ka alé épi ich nou, nou pa vini mand aou pon favèr ki ta, nou vini rékipéré an di. Lajan ta ou ka mèt in responsabilité épi, é ba lé paran èksplikasion, sa ka fé parti di travay ou pou toush lajan ta la. Donk lè lé paran sa port plint dopi 2 zan, ou pa ni èksplikasion, yo ka vini épi an komité, épi ou ka di non, pa risouvwèr pèrsone, o bout d'in moman, fo nou konprann, èske sé andan la jol nou avoy ich nou ? Épi ke pèrsone pa ni èksplikasion pou ba pèrsone. Oui, parske éfèktivman, pandan afèr, pandan nou té douvan tribinal la, sété mardi, nou ka konstaté ke, éfèktivman, i ni bon profésèr, bon prinsipal, bon prinsipal adjoin ki porté dé témoignaz, épi nou ka mandé kor nou kanmèm, bon, moin bien lé ke Léta fransé i rivé mèt an imaz asé négativ anlèr lé militan. Sé mèm militan ta ki dopi yonn dé lanné ka mèt koulèr drapo rouz, vèr, noir douvan, drapo ta, zordi a, i asou tout batiman piblik Matinik. Kisa zot ké di, ofèt ? Donk, zot adan refi de rikonèt ke ni an parti pèp la ki lé sanblé pou vansé, pou réglé dé problèm andidan sosiété ta la. Zot pé diskité de la form 150 an. Le fon, sé ke troi papa parmi an santèn de moun désidé ke yo ka monté Sin-Jozèf pou porté soukou a an ti manmay é mandé établisman skolèr la èksplikasion. Lè man prinsipal la, lè madanm rèktris la, lè le parquet de Fort-de-France, moin ka parlé ba zot la. Zot ni dé moun ki la dopi 6 èr, 7 èr é dimi, 9 èr é dimi, zot rantré pa koté 11 èr, pa koté kilèr zot rantré, 10 èr. 9 èr é dimi, 10 èr é dimi. 10 èr moin, 10 èr moin. 10 èr moin. Lè zot ni dé moun, épi, sonjé, in, sé troi kamarad la, yo ka parlé, épi moun ka sorti Goman, nou di Trinité. Sonjé ke lè sé kamarad la douvan portay la ka atann ou, man prinsipal la, ou ouvèr la port la ba yo pou yo pé parlé épi ou. Sav ke si yo té vini pou Moana, yo ka aprann ke ni dot. Mé si, antretan. Donk, natir, é ni dé manman ki vini épi ich yo douvan lékol la, lè yo tann di kisa ki, yo alé shèrsh ich yo an klas la, yo mèt ich yo déor pou di yo pa té sav sa. Yo di, zot ka vini kouté sa, zot koné. Donk, sa ka montré bien ke sé kamarad-la ki té la, yo vini pou Moana, mé dèryèr Moana, pandan ou té la pa alé risivrèr yo, épi délégasion fanmi Moana, konbien moun té ka vini di yo konsa ke ich yo ka vini dénonsé ? Donk, kèlkepar, sé zot ki responsab sa ki fèt la, parske zot kité bèy-la gonflé, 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 gonflé. Mé Priya, sé pa sinpleman Pline, Baramine, épi sé lézot kamarad-la ki tann li. Épi té ni mansonz dèryèr sa, ouais. Mé pri-tala, sé la santèn de moun an douvan lékol-la ki pran, ki fé ke yo tout désidé antré ansanm. Le mépri, sé la pir dé shoz. Mé man ka sonjé, a la bar, man di zot, man noté yonn dé ti ékspresion. Man noté Baramine précise qu'ils ont sauvé une vie, celle de Moana. Donc, pas la peine de nous maintenir ici au tribunal. Les héros, c'est nous. É Baramine mandé jij-la, avez-vous pour habitude de criminaliser vos héros ? Ouais, ouais, ouais. Man sonjé lé Baramine di sa. I mandé jij-la, èske zot, andidan zistis fransé zot, oubien andidan Frans zot, péi zot, dan l'Hexagone, kon yo ka kriyé la, èske zot ni labitid kriminalizé éro zot ? Ouais. Non, la Frans plito ka onoré. Ouais. Non pa éro yo, mé kriminèl yo. Ouais, ouais, ouais. Lè ou ka gadé bien. Nou, nou ka onoré éro nou, yo, yo ka onoré kriminèl yo. Kriminèl yo, sé vré. Épi yo ka kriminalizé, D'Esnambuc. Épi yo ka kriminalizé éro yo. É yo ka kriminalizé éro yo. Sé kan mèm ékstraordinèr. Nou ka kontinié. Les forces de l'ordre ont l'habitude d'être violents avec nous. Mon tambour pèse 15 kilos. Je portais mon tambour au moment où j'ai été interpellé. Ils ont voulu le prendre. J'ai refusé. Suis-je violent ? Je ne vois pas comment, avec un tambour de 15 kilos, je peux me retrouver à attaquer un gendarme plus loin qui est en train de filmer. Et résultat des courses, jij la gard dosié-a, jij la di effectivement, le gendarme n'a pas porté plainte, il a simplement une blessure à l'auriculaire de moins de 2 centimètres. É jandarm-la mèm ka di, mé moin pa mèm sav kisa ki fé moin sa. Bref, s'il n'y avait pas eu une enfant en danger, nous ne serions pas à Saint-Joseph ce jour-là. La, sé ou, lè yo kriyé ou a la bar, hein. J'ai des témoignages d'enfants qui me remercient et qui me demandent de revenir. Ouais, ouais, ouais. Sé sa man antann andidan tribinal-la. En faisant un plan intrusion, qui a traumatisé qui ? Sé ou ki ka di sa douvan jij-la. Nous avions demandé à rencontrer la direction dès 7 heures du matin. À 10 heures, on ne nous a pas reçus. Au contraire, devant le portail et les personnes à l'intérieur de l'établissement, on nous a méprisés. 3 heures, ou apiyé 3 heures, le gendarme confirme que c'était notre seul objectif que d'avoir une délégation qui devait pénétrer. Madame le juge, si vous avez vu cette vidéo, quel est votre sentiment ? Sé sa Baramine mandé jij-la. Jij-la di, moin ki di sa. Ah, sé ou ? I di, je n'ai pas, le juge n'a pas à se prononcer. Ou insisté, é sé la jij-la di, oui, nous avons tous vu en France, en Martinique, en Guadeloupe, en Guyane, cette vidéo. Donc, je suis un médiateur social, je suis un père, je suis un coach sportif, je suis sensibilisé par la question du harcèlement scolaire. Ah, dan ki tribinal moin yé la ? Moin ka tann rienki moun ka parl bien. Kisa yo ni a riproshé sé mésyé ? Moin pa arivé konprann. Yo défavorableman bien. Jij-la di ou, avez-vous besoin d'alerter autant de monde ? Ou réponn, moi je suis arrivé seul. La mère de Moana est arrivée un peu plus tard. Et le mépris a été la seule réponse, madame le juge. Ouais. Sé sa, oui. Ma sonjé, ma, si ou ka sonjé, parske bèl la parti an mod one shot. Sé bien sa moin di. Jij-la mandé ou, pourquoi la mère a fait appel à vous ? Ou réponn, parce que la direction, visiblement, n'a pas fait son travail. Donk, ou té ka oir an jeu de questions-réponses. Ouais, ouais. Avec des réponses logiques. Ouais. Baramine rajoute, les forces de l'ordre ont dit qu'ils étaient en train d'enquêter depuis 6 mois sur cette affaire. Pourquoi donc, 6 mois après, nous nous retrouvons devant l'école ? Ouais, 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 ouais. Quelle enquête ? Pour quel résultat, les messieurs de la gendarmerie ? Pline dit qu'il sait que rien n'est fait depuis novembre 2023. C'est-à-dire que zot ka, nou, an mai 2024, novanm a mai 2024, ou ka di, rien ne s'est fait. Personne n'a cherché à traumatiser les enfants. Seul le plan alerte intrusion a apeuré les enfants. La demande de faire sortir les enfants de la classe n'est pas de notre fait. Les enfants criaient, les présents voulaient au contraire, les militants présents, la foule présente voulait au contraire les apaiser et leur dire qu'il n'y a pas de violence. Les professeurs eux-mêmes ont ouvert les portes car ils constataient qu'il y avait des gens qui étaient là, mais qui portaient des messages très importants à destination des enfants, au point qu'ils se disent, bon, bah, alé ékouté, alé andidan la kour, épi alé ékouté, éfèktivman, nou ka réalizé ke zot pa vini krazé, zot pa vini tjwé ti marmay, zot vini pou parlé ba yo. Nou vin parlé ba yo. Baramine, une barrière ne peut tomber à cause d'un coup de pied. Effectivement. Sinon, ti marmay pa an sékirité. Moin ni in barièr, bon, kan moin, si moin kay bay in kou d'pié, sé pié moin ki kay kasé. Barièr la pa ka tonbé. La barrière était déjà fragile. Il faut reconnaître que l'école et la CTM ont mis eux-mêmes les enfants en danger. Cette barrière aurait pu tomber n'importe quel jour sur la tête d'un enfant. Parske lé ti marmay la di moin sa la arivé. Et d'ailleurs, Baramine di, bon, parske Baramine, a in moman doné, ou prévni, i katann barièr, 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 barièr. Donk i di, mais est-ce que l'on pourrait arrêter de parler de cette barrière qui n'a pas de cœur, qui n'a pas de sang, qui n'a pas d'âme, 2 minutes ? Est-ce que nous pourrions parler ? À quel moment vous comptez parler de l'assistance à personne en danger que nous avons menée pour aider Moana ? Lot kamarad la di, Volcan di, on a aussi proposé du développement personnel pour les enfants, pour développer leur confiance en soi. Parce que aujourd'hui, la société fait que nos enfants se développent et qu'ils ont un manque de confiance en eux. Il n'y a pas que des matières scolaires à leur mettre dans la tête. Nous voulons former des hommes et des femmes demain. Et le procureur général, le procureur de l'État français a reconnu effectivement qu'il serait nécessaire d'instaurer ce type de matière dans les écoles. Ça peut aider un enfant harcelé qui n'ose pas en parler, à travers ces modules de développement personnel, lui permettre de pallier, de moins souffrir de la situation. Sé sa nou ni a di pou le moman. Grégory, ma pa sav si nou ni apèl, ma ka wè limièr vèr ka klignoté. Si nou ni in apèl, nou ka pran in apèl, sé kamarad la. Je veux profiter pour dire un truc avant l'appel. Si sé sa ki èt kriminèl, di dénonsé, di port asistans a in ti marmay. Sé in gro kriminèl pou moin. Franchman, moin fièr di lé kriminèl nou, in. Fout, moin pa sa, moin pa di moin té di sa in zour, mé moin fièr di lé kriminèl la ke nou ni. Sé dé kriminèl o gran kèr. Moin fièr di yo. É moin té bien èmé ke lé super-héros kolon fransé a, san kèr, arété vini mèt présion anlèr dé zèt imin ki èksprim kor yo, ki protézé ich yo, ki protézé pèp yo ant yo mèm. Sa trè inportan ke yo konprann ke nou pa kay pé kontinié aksèpté sé bagay la. Non, mé de tout fason, sa trè inportan. Dèrnié mo a jij la mandé moin, li di moin, èske moin di dèrnié bagay, moin di, moin di, moin fièr di sa nou fé la. Très bien. É ke si sé pou rikoumansé, moin kay rikoumansé. Alor la, sa zot di, wè koman zot ka jijé nou, épi nou kay wè lé rèstan apré. Nou ka pran apèl la. Bien bonjour, kamarad. Bèl bonswèr. Bien, bèl bonswèr asou plato Zouk TV, nou ka kouté ou. Très bien, nou ka kontinié. Alor, nou ka raplé, ou di dèrnié mo, sété sa pou jij la, nou ka raplé kanmèm ke avokat la parti sivil, alor, kilès la parti sivil, sé Rectorat de Martinique, le Collège de Saint-Joseph, té ni kat non, moin ka pansé sé dé jandarm ki té la. Épi, yo mété la CTM kom konsidéré sa in éspès de viktim kolatéral, mé i pa port plint, mé yo té bezoin mèt la CTM entre parenthèses. La CTM di, mé la, yo di la CTM di, si ni in problèm ba barièr la, yo kay ranjé, oubien si sé pou shanjé, yo kay shanjé. Bon. An tou ka, pou sa, avokat la parti sivil mandé a ske yo ka déklar zot responsab du préjudice du rectorat et du collège, hein. Épi li ka mandé a ske yo ka kondané zot a 1 euro de dommages et intérêts et 2500 euros de l'article 475-1 du code de procédure pénale. Sa, sé in manièr pou di, fok zot kay pétèt péyé avoka, rektora épi lédikasion nasional, anfin bon, zot kay vérifié. É la, nou ka vini asou protirèr. Nou ni in apèl, Grégory ? Bèl bonswèr. Oui, bèl bonswèr. Bèl bonswèr. Bèl bonswèr. Ouais, bonswèr tout moun. Bonswèr, sé Héro Zot i antann amoin ? Oui, oui, nou antann aou. Bon, alor, moin la di zot bèl bonswar, épi moin la di zot bèl fors, épi moin la di konmsa, Chavin, lè, bin, la té fini fèt Sin-Zozèf la, i té ni in moun ki té apélé in mésyé ou in papa, ki té di konmsa, ba, yo té déza apélé é yo té déza anonsé yo sa. Pou zot té shèrsh sa, alé shé zot, pou zot té sov ke baryèr sa la pa té bon, i té félé. Donk, pèrsone pa krazé pyès baryèr, sé baryèr la mèm ki té déza félé, é si i pran in kou, i doi tonbé, mé i té déza félé, pa té bon. Alor, moin la kriy fors ba zot, épi moin la di zot, tchénbé, tchénbé, épi tout moun la épi zot. Mèrsi, fors ba ou. San oublié, moin la shèf, épi rakoté. Mèrsi, trè bien, mèrsi anpil, kamarad. Bonne soirée. Mèrsi. Èske nou ni in lot apèl ? Bèl bonswar. Fodré ou té kay koupé asou télé ou ? Oubien asou volim télé ou, oubien radio, moin pa sav, pou nou pé antann anou myé. Bèl bonswar. Oui. Bonsoir, sé Eddy à l'appareil, hein. Bèl bonswar, Eddy. Bèl bonswar, Eddy. Bonsoir. Oui, sé ansien moun Lamantin. Moin té déza apélé omoin dé ou troi foi, mon ord. Dakor. Ouais. Donk, ma ka salié mésyé R anlèr plato a, épi lot kamarad la. Pline. Donk, sé dé éro ki la. Voilà, fodré nou pa oublié sa. Yo fé, ah oui, yo fé in bèl travay. An fin de kont, se travay la, lé kamarad la fé a, sa va montré ke nou pa bezoin la zistis blan, an fin de kont. É sa yo ka reprosh zot la, an fin de kont, sé ke zot fé zistis. Donk, é yo lé ke sé yo ki fé zistis, mé yo pé pa fé zistis. Yo pé pa fé, ma ké di azot poukisa ke yo pé pa fé zistis la. Sé parske nou, Martiniké, nou pé pa réglé problèm nou épi la zistis kolonial. Donk, fodré nou ke shanjé lozisièl. Ti tan nou pa shanjé lozisièl, nou pé ké pé réglé problèm nou. Parske sa, travay la zot fé la, sa ka montré ke nou pa bezoin yo, ke nou pé débriyé kor nou tousèl, koi. É moin ka di ke zot pa té mèm pou trouvé kor zot douvan mézon diab la, hein. Zot pa té pou trouvé kor zot la, hein. Onètman, ma ka di zot pa té pou trouvé kor zot la. Donk, ma ka redi zot li, fok nou shanjé lozisièl é pou nou pé réglé problèm nou, sé pa épi linzistis kolonial nou ké sa réglé problèm nou, é nou ka bien wè, kamarad, tout sa ka pasé an Nouvèl-Kalédoni, koi. Nou ka wè. Sa ka pasé la, sa grav, é konm misyé Le R té ka di, ke nou ti brin mol, mé machin, koi. Fodré nou pran lendépandans péi a rapidman, koi, parske nou pé pa aksèpté dé bagay konmsa. Épi pou moin pé fini, mon ord, ma ka di in dèrnié ti parol. Oui. Sé ke nou ni in gro dosié, lé zinpo. Ke yo pa ka parlé di sa. Lé zinpo, sétadir ke lé zinpo, sé in établisman kriminèl ki la, ki ka rété tout lé Martiniké, mé yo ka gard sa sou silans. Sé sa moin té ni a di, épi a bientô. Mèrsi, ma koté zot, hein. Kamarad, nou kay mandé aou kité niméro téléfone ou ba Grégory pou nou pé sa viré pran kontak pou nou parlé di zafèr linpo tala. Oui, alor, moin té ka di ou, bagay linpo a, ékout, atann, mon ord, kout sa ma, oui, kout, in minit, in minit, kout sa ma di ou la. Ok. Bagay linpo a, sé ke yo ka fé dé Martiniké péyé dé taks fonsié de 800 éro, alor ke sé dé Martiniké ki san resours. Donk, sa vé dir san resours, yo pa ni droi péyé linpo, é tout sa ki sa lé zinpo ka, sé ke yo ka, machin, yo ka azouté dot fré, é yo ka rifé aou péyé dé foi taks fonsié a, koi. Donk, sé la ma ka di sa sé in gro dosié pou nou ouvèr, parske yo ka rakété nou. É ni in bagay ke pyès Martiniké pé pa di, sé ke ki moun ki pé, ki resèt lé zinpo ka fé par an. Pèrsone pé pa di konbien resèt lé zinpo ka fé par an. Donk, sé sa moin té ni pou di. Ébin, mèrsi anpil, Eddy. Gratitude. À bientôt. Mèrsi, Eddy, gratitude. Merci beaucoup. Zouk TV, bèl bonswar, èske nou ni in lot apèl ? Allô ? Bèl bonswar, nou ka kouté aou. Bèl bonswar. Bonsoir. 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 Ma petite Chabine, j'ai déjà appelé. J'ai oublié ton prénom, mais tu es ma petite Chabine. D'accord. J'ai déjà appelé une émission. Je suis une vieille mamie de 82 ans bientôt. Et j'admire tout ce que vous faites. Et j'ai appris ce soir que R, tu connais très bien mon petit. Ah. Dédé, tu connais Dédé, ça. Didix. Ah oui, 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 oui. Respect à Didix. Oui, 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 oui. Je connais très bien Didix. Alors, comme je regarde toujours votre émission, merci. J'étais là, je suis sa mamie. Ah ben, enchanté, ça fait plaisir. Et il dit à son petit, il connaît son fils. Oui, aussi. Il connaît le fils de Didix. Oui, oui, aussi. Très bien, Didix, c'est le chat, bien. Et il dit à Tao, eh ben, regarde, il dit, alors, je dis, comment tu connais ce jeune homme ? Mon Dieu, mais je suis en admiration devant lui. Et c'est lui qui est à côté de moi aussi. Les enfants, vous êtes notre avenir. Tous les jours, je me dis, mon Dieu, je vois que le pays part entre nos mains parce que ne pa péy nou ankor, sé péy yo é kontinié. Ah non, je ne sais pas comment je suis heureuse de voir que mon petit-fils Dimitri connaît des gens bien. Oh. Je dis non, il faut que je les appelle ce soir pour leur faire des compliments. Ma petite Sabine, appelle-moi ton nom. Et tu sais que c'est ça qui va rester dans ma tête, hein. Non, moin sé Aude, mé, Aude, voilà. Mé ba moin prénom. Marie-Line. Enfin, je m'appelle Dagoun. Alors, et alors, la prochaine fois que tu vois. Oui, je vais dire ça, Didix, je vais lui dire ça. Eh ben, je vais dire que sa mamie a parlé. Oui. T'as entendu ? Je vais lui dire ça. Merci beaucoup, en tout cas, ça fait plaisir. En tout cas, mes enfants, continuez. Oui, je vais passer vous voir avec Didix, c'est vrai. Je vais passer vous voir avec Didix. Moin la di, mé non, mon ami. Ah, mon Dieu, ça va me faire plaisir. Ah ben, je vais venir. Moin néna in sèl parol, je vais venir. Bon, merci. C'est la parole de l'homme pour l'homme. Ah ben, moin la montré sa, mon vieux, moin la vini. Je suis fière quand je vois des jeunes Martiniquais comme vous. Je suis en ce moment hospitalisée chez moi. Ok. Moi, il a fallu appeler SOS Médecins pour moi. Je vois arriver un petit jeune. Papa, et tu connais ça où ? Papa, mais j'ai pas compris ça. Il est rentré et tout, très bien, très gentiment, très poli. Alors je lui ai dit, mais c'était un Martiniquais. Alors je lui ai dit, docteur, vous êtes Martiniquais ? Il m'a dit oui. Alors il m'a regardé, je lui ai dit, ah, ça doit être folle. Alors, et puis je lui ai dit, docteur, vous êtes médecin et vous êtes Martiniquais. Eh bien, je suis fière de vous. C'est bien. Parce que là, on va faire ça, besoin ça. La blancheur va venir, ouais. Ou bien, les étrangers, bref, passons. Eh bien, ça m'a fait chaud au cœur. Je lui ai expliqué pourquoi je lui dis ça. Je lui dis parce que ça me rassure que quand même, les Martiniquais qui arrivent à être médecin et que je peux rencontrer. Et je suis fière que je vois que c'est un compatriote. Parce que je ne sais pas si vous avez remarqué, mais je remarque maintenant que tout, quel que soit le domaine, ce sont tous des étrangers qu'on interroge. Ils vont à l'école, ils vont interviewer un petit blanc. Non. Vous, c'est trop. Alors vous, vous êtes les sauveurs de notre pays. Merci beaucoup. De notre belle Martinique. En tout cas, mamie, nou ka di aou. Oui, je viens, je viens, ne t'inquiète pas, je viens. Tu peux être sûr, je viens te faire un gros bisou. Atann, ou pa ka atann moin ? Ou pa ka atann moin non pli, ou pa ka atann moin. Le R sèlman, lé, ouais. Oui, et puis l'autre aussi, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ma maison, vous êtes où ? Mon cœur, vous êtes déjà dans mon cœur, hein. On viendra ensemble, mamie. On va venir, on va venir. On viendra ensemble. Et en attendant, on te souhaite de bien te soigner. Et puis, bon courage, mes enfants. Et puis, Dieu qui bénit zot. Merci. Merci. Dadoun ké priyé ba zot. Eh ben, moin ka di zot, eh ben, nou ka di aou à très bientôt. Nou èm aou. Merci beaucoup. Nou èm aou. À bientôt. Ah, ça fait plaisir. Ah, ça nous fait plaisir, c'est ça le salaire. Ah ouais, c'est ça le salaire. Bien bonjour, bien bonsoir, pardon. Nou ka ékout aou. Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir. Oui, bonsoir. Nou ka ékout aou. Bonsoir. Ah, c'est la maman de Moana. Oui, Corinne. Non, c'est pas la maman de Moana. Ah, pardon, la même voix. Alors, c'est qui ? C'est Marthe. Marthe, ou montré pa ou voi jenn fanm, hein, madame. Woy, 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 woy. Voi fré, ou ka pozé kor. Oui, moin ka pozé kor moin. Bien. Gro bizou, Marthe. Moin ka fé Aude. Moin gard Bolom, kanta pou Plim, bann ti Bolom, i koné tout sé shanté la, i té ka zis plin tèt moin isi. A fors i fé shanté Plim la. Je crois que toutes les mamans de Martinique, hein. Hein ? Moin la fé in bèl bou. Oui, merci, gros bisous à toi aussi. Mé moin kroi, ini yonn la, ki té avoka, sé la, moin, san yonn parlé, moin, mi pa koné, hein, moin pa sa. Sé ki moun, mé moin ni linprésion sé in madanm, li doi èt an milé. Ah. Madanm la. Milé pa kafé. An madanm, an madanm. Mé ki a pa avoka, sé moun la. Ki manièr zot alé défann in ti fi, avoka, mèt sivil la, avoka, parti sivil la. Épi sé sa yo fé zot. Épi avoka ka di zot, zot pété si, Moana pa zafèr yo. Qu'est-ce que ça veut dire, attendez, nous, messieurs et dames ? Ouais. Non, mé franchman, sé ki bordèl ki na dan péi a konmsa la ? Sa vré. Mé yo ka fé tèlman bordèl. Tèlman bordèl, alor tout bagay pèrmi, koi. Sé sa. Yo pa ka gardé si sé ti manmay, si sé, an plis, in adolésan. Sé sa. Alor, yo lé fé pran mové shimin. Sé sa. Lè ou fé in ti manmay, in ti manmay adolésan, oubien adolésan a laz sa, la vi fini, hein. Dakor. La vi fini. Sa vré, Marthe. É Marthe, nou ka sonjé ke fok nou vini oir bientô. Nou ka oir anou jeudi prochain. Oui, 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 pa ni problèm. Nou ké la, konm labitid. Ki moun ki la, Gladys ? Kilès ki la ? Non, i komans Gladys, di non, pa Gladys. Non, sé pa Gladys, sé Aude ki la. Ah, Aude ki la. Mon pa rekonèt Aude, non. Ah bon ? Ah, sé koifir, ah, dabitid, shivé an manièr ladjé, ala. Non, moin pa ka sann, moin ka sann in moun ka parlé la, mé sé pa li ka parlé la. Ah, ou, ok. Ében, Marthe, nou ka di'w, nou ni anpil apèl pa dèyèr. Ah, an tou ka, moin rekonèt voi Aude. Bèl konsa, hein, Aude. Lès koyé, ah, pa tiré. Pa tiré, lès koyé, ah. Sé pli bèl. Pa ni problèm, Marthe. Ouais, ben, moin ka di zot bon kouraz. Aude, ou za sav. Ou za sav, Marthe. Merci, Marthe. Ou za sav. Gros bisous. À bientôt, Marthe. Ah ben oui, hein. Quand on est aimé, on ne nous lâche pas. Merci, Marthe, encore. Zouk TV, bèl bonsoir. Nou ni in lot apèl, Grégory, nou pé kontinié ? Bèl bonsoir, nou ka ékout aou. Oui, bèl bonsoir tout moun dan le plato. Bèl bonsoir. Merci. Moin lé pozé in pé in késtion. Oui. Lè sa fèt, èske mésyé Joseph la té la ? Èske ki moun té la ? Moin poz in késtion. Lè sa fèt la, té ni jandam, tousa, bor lékol Sin Jozèf la. Ouais. Èske mésyé Jozèf la vini ? Mé Sin Jozèf la, aparaman, yo di nou, li parti Matinik, mé li ni in konséyé ki, in adjoin o mèr ki vini. Mé li rès a lékstérièr, li pa rant an lékol la. Adjoin mèr. Dakor. Zour prosé a, ma poz in lot késtion. Zour prosé a, yo vini jijé zot la la, èske ou oi dé zéli té la, lé zom politik la, ki ka gouvèrn anou, in ? Non, non, pèrsone. Non, pa té ni pèrsone, in. Ében, ben, la trè klèr. Mé la trè klèr. É ma ka pansé, lo moun la ki ka téléfoné a, pou ba zot fos, zot dé zéro, dé zéro, dé zéro. Moin, ma ka di wi, sé vré, zot goumen ba ti mèr la, pi pa sisi dé koi. Mé, ni in bagay ki déplorab. Pli nou ka avansé, pli nou ka wè ke nou pé pa konté anlèr sé éli Matinik la, ki la. Donk sa pou di, parske yo ni dé kasrol. Fétou, fétou. Yo ni dé fétou, kanmarad, pa dé kasrol, dé fétou. Wi, dé fétou. Donk, sa trè bien ke si yo mouyé kor yo adan sa, yo ké dénonsé, yo pé mèm fè larol. É kom sé in groupman ki la, yo sèrk la Matinik pou fann tout moun ki ké solvé problèm. Ou konpran tout bèl. Donk, sa mèm, ma ka di, an sa mèm la popilasion, annou arété fè kout gèl, kout kèr, a téléfoné, radio, a pléré. Sé mésyé vini pou sov in ti marmay, ma ka pansé zour vèrdik la, si vréman ka konsidèr sé mésyé kom dé zéro, koi ka di a, atravèr téléfone zot, zot pou désann an mas tout sé mésyé, pou yo pa fè piès prosé é libéré sé mésyé. Koman pèrsone pa la blasfémé akoz de sa ? Bèl pasaz. Bèl pasaz, bèl pasaz, bèl pasaz. Sé sa, moin, sé sa pou zot fé. Sé pa la pou téléfoné, oui, on est de tout cœur avec vous. Non, sé pa sa nou ni bezoin Martinique. Nou ni bezoin dé moun ki pa pèr sé kalité vèrmine la, sé malpropté la. Sé sa nou ni bezoin. Nou pa ni bezoin moun ki pléré, oubien, oui, nous sommes de tout cœur. On en a marre de tout ça. Il faut que cette population martiniquaise se réveille pour dire stop. Alor, kamarad, é le zour pèp Martinique, hein ? Kamarad, moin ka éspéré ke nou kay oir égalman, donk, vèrdik la kay déroulé koi le 29 mai. Moin ka di aou onètman, moin ka di aou onètman, je ne savais pas qu'il y avait le procès. Mé manti, je ne savais pas qu'il y avait le procès. OK ? Mé lé manifestasion d'anvèrgir konmsa, moin touzour ka tchèk plim piromane. Parske sé in boug ki pa ni piès violans an li ding. Sa vré. É touzour ka pran dé bon mésaz. Moin koné li, moin lé tou jenn. É moin pé pa di sé in mové moun. Gard témoignaz la li fé bor lékol la. Donk, a santi ke sé in boug ki pou fé sousi, bin, moin. Gard konbien moun ki ka détourné larzan, ka volé bagay. Yo pa mèm fé dimi-zourné la. Sé mésaz ka oir pou zot fèrmé. Kouté bien sa, moin gard, ki tan di vèrdik la ? Vèrdik la kay tonbé le 29 mai, pa koté 8 èr d'matin douvan tribinal la. Ébin, sa ou di la, ébin, sa ka pèrmèt nou anonsé tout pèp la ke si zot ka konsidéré, kon kamarad la fini di an téléfonan, ke sé kamarad la sé dé éro, ébin, nou ka ba zot randévou le vandredi, pardon, le 29 mai a 8 èr. Douvan tribinal la. Sé la nou ka oir si, sé la nou ka oir vré vizaz Martiniké, si yo ka aksèpté ke yo imilié nou konmsa, oubien si yo ka aksèpté, yo ka goumen pou moun ki anvi fé péi avansé. Sé sa. On en a marre de tout ça. Sé mèm manièr pou bay dlo, in, ka pléré, y a pas d'eau, y a pas d'eau. Ébin, y a pas d'eau. Ou té pa baré l'Odyssée. Ou té pa oir prézidan l'Odyssée, in. Mwen té tout sé mésyé. Mé ka téléfoné, ka pléré, blablabla. Mé sa vé dir koi ? A in moman doné, sa ki ariv an péi, in, konm zot pa abitié zot a pa ni dlo, donk zot lé non sèlman viktim, mé zot lé osi koupab. Donk, on en a marre de tout ça. Bon, dakor, épi ou, kamarad, nou ka rimèrsié aou. Èske nou pé mandé out prénon ? Pa ni problèm. Èske nou pé mandé out prénon ? Fred. Fred, ébin, Fred, ou za wè ki moun ki la anlèr plato a, mèm si ou ké wè dot kamarad douvan tribinal la, mé nou té ké bien èmé salié aou, parske nou trouvé ke parol ou té toutafé potalan oswèr a. É nou ka rimèrsié. Mé moin révolté, moin révolté. Sé in révolt. Nou ka konprann. Sé in révolt, non, ni, sé moin, kan dé moun kon Plim, kon Volkan, kon tout sé moun la, ki lé fanbay pou avansé péi a. Sé pa dé boug ki lé tjwé moun, sé dé boug ki lé péi a shanjé. Épi, zot ka kondané ki moun la péi sa. Sé lé zom politik ki koronpi, sé dé vèrmine la vé kondané, pa kondané opiès. Mé gardé ansien mésyé Joseph la, li travay dan lafèr, yo bay sirsi. Li vien travay dan lafèr, yo ka fout sirsi. Normalman, lè ou sirsi an promié kou, yo pou fèrmé. Ou pa pou ni dé foi sirsi. Ki moiyin, promié kou in sirsi, dézièm kou in sirsi. Sirsi, sirsi. É bin, ni in problèm an péi a. Donk, pèp matinitjé, lévé tout zot la, é arété pléré. Zot konpran, zot konpran ? Lévé tout zot an péi a. Tiré sa mésyé la, sé tou. Alor, nou ka... Oté, moin, le 29. Ébin, Fred, nou sa ba'w randévou le 29. Pasé in bon soiré. Pasé in bon soiré, à très bientôt. Merci beaucoup. Alor, zot konprann ke zot ka santi ke sé kamarad la bezoin manifesté, donk nou ka kontinié dan téléfone, non ? Zouk TV, bèl bonswar. Nou été moun an téléfone, non ? Si zot la, fé nou sign. Oui, nou la. Bèl bonswar. Bèl bonswar. Non. I sanm nou tann, nou pa tann. Alor, pandan nou ka atann ke téléfone an ka viré, bèl bonswar. Ou ka tann moin ? Oui, nou ka tann ou. Bèl bonswar. Bèl bonswar. Oui, moin kay moin vizilan ke kamarad la ki vini parlé a. Èske ou pé koupé volim télé ou ? Alor, moin ka bésé anlèr pos moin la. Oui, oui, mèrsi anpil. Ou ka tann moin la ? Oui, nou ka tann ou trè bien. Bèl bonswar, kamarad. Nou ka kouté ou. Moin ka salié ou, moin ka salié osi le R. Respé. Épi Plim ki alantou tab la osi. Moin ka salié le R, koman ka la, moin ka salié Plim Piromane. lézot. Pétèt téléfone ou pa ka kapté bien, an fèt. Fodré ou té kay déplasé kor-ou. An gro, sété pou salié travay-la zot la fé la. Mèrsi anpil. Mèrsi, gratitid. Non, mé ni an rotour, Aude, ni an rotour, moin ni an rotour, malgré koman moin ka bésé, moin ni an rotour. Ében, fo pa ou bésé, fo ou koup. Sé pou salié travay-la zot la fé la. Mèrsi bokou. Moin ka pansé ke Martinique, sa i lé, moin koupé la. Yes, I. Moin ka pansé ke Martinique bezoin dé moun, dé jenn konm zot, in, ki ka goumin pou péi-a. É moin ka insit azot a kontinié konba-la. Mèrsi anpil. Parske konba dèyèr pa konm manièr, konm nou ka di, Aude, moin ka pansé ke pou an madanm k'ou ka dirijé sa trè bien. Mèrsi. É le R, koman ka wè la, épi Plim. Shimiz rouz li, épi kol zone, kontinié travay la, bon. Respé. Nou diskité dèrnièrman, diskour-la ou ka parlé a ka plè amoin. Kontinié travay la. Mèrsi. Plim, ou sé parèy. Yes, sir. Donk, an fèt, i lé sou Sint-Térèz. Nou ka diskité. Yes, sir. Kontinié travay la ou ka fé osi. Mèrsi, frèr moin. Ok, lé gars. Épi, Aude, bin, bone kontiniasion. Mèrsi anpil, é pétèt si ou disponib, ou kay pé vini vandredi pou nou wè kò nou an dirèk, tibren, si ou pé pa, sa pa grav, mé si ou pé èt la. Wi, moin kay la, moin kay la. Sa ké an fièrté di salié'w. Mèrsi anpil. Yes, I. Pa di piès problèm. Alé, bone soiré. Bone soiré. Tchékbé rèd. Alor, moin ka wè limièr étinn, sa vé dir ke nou pa ni dot apèl. I 21h20, nou kay fini dan 10 minit. Donk, nou dévlopé sa ki fèt pandan prosé-a, nou dévlopé sa ki fèt ba Moana. Aprézan, nou kay rivé adan parti-a ki le moin agréab, sé lè prokirèr-a koumansé di ki pèn i ka mandé ba zot. Alor, prokirèr-a, i di konmsa, konsèrnan misié Plim Piromane, ke ou fé an troub a la trankilité, ke ou fé an intruzion andidan lékol, ki an sanktièr, ki sé an sanktièr, san ke piès rèktora, ni Emmanuel Macron, ni Poutine, ni mèm moun ki ka viv anlèr la lune ba'w lotorizasion, ou ti pé kor di an fé d'aktialité. I di'w ke sa ou fé la, zafèr ke ou antré andidan lékol la é ke ou fé an troub a la trankilité, ou fé sa, ou komèt sé fèt-la an Rényon, é shèshé. Donk, ba'w, i mandé'w 1 an dan, anfin, i di'w konmsa ke sa ou fé la, 3 an, 3 an, ka mérité 3 an d'anprizonnman. Pou Baramine, i di konmsa ke sa i fé la, parske kom yo ni labitid pran Baramine pou toujour dé ti sizé kouyon konmsa, zot tann, zot pandan 1 èr é dimi nou dékatiyé ba zot tout sa yo té ka riproshé le R, Volcan épi Baramine. Alor, mé kom yo ni labitid, Plim, mé kom yo ni labitid mennen yo douvan tribinal pou dé ti bagay konmsa, yo di ke kom sé pa promié foi, li, yo té lé ba'y 14 lanné lajol. Sétadir, fèrm. Sétadir, yo di ke sé 7 an, mé kom i an résidiv, yo ka ba'y dé foi 7 an. Donk 14. Yo fé mèm bèl la pou Volcan osi. Baramine, Baramine, non, Baramine, moin, mé konmsa, fos Baramine, yo té lé mété 14 lanné lajol. Apré zot wè klip, ki manièr sa pasé, santèn de moun ki témoigné, ki té ka anpéshé moun parti épi Volcan, ébin, yo té lé ba Baramine épi Volcan, yo dé a 14 lanné lajol. Mé balan zot té for andan manièr zot prouvé pou kisa zot té la, an ki sans konba zot té ka alé. Ébin, de 14 lanné lajol a 3 lanné lajol, yo désann a 6 moi de sursis ba'w, 8 moi d'anprizonnman fèrm ba Volcan, 8 moi d'anprizonnman fèrm ba Baramine. Donk, ou ka bien wè ke sé an kou d'présion. Nou ka ba zot 14 lanné lajol, 3 lanné lajol, épi finalman, yo ka rédui bagay-la a moi. Donk, moman-la, nou di zot bagay-la k'i fèt le 29 mé. Désizion final. La désizion final, nou kay sav. Vèrdik la. Si kay ni sursis, si kay ni fèrm, mé nou ka mandé akitman ba sé kamarad-la. Parske i té ni osi dé poin de nilité ke avoka té pozé. Absoliman. Parske normalman, Sé mésyé arété nou é nou fé garde à vue, sé mésyé di yo té ka fé nou fé an konparision imédiat. É kom soir-la, jédi, yo pa té pé jijé nou, piske té za anlèr. Donk, di kou, yo di nou, yo té ka jijé nou le vandredi. Ki vé dir le vandredi, sété le 24. É lè prokirèr la di sa, sé prokirèr normalman ki ka désidé ki jour ka parèt. Lè nou rivé dovan jij dé libèrté, ki té la, ka atann sa, prokirèr té ka vréyé, bin, prokirèr la di, fodré té inkarséré nou tout. Demandé inkarsérasyon nou tout. Soi du vendredi, du mercredi, pou nou atann, sété du jeudi ou du mercredi, du jeudi, non, mé sé le mercredi mèm. Du mercredi, mé sété lè nou té atann, fé dé jour, dé ti jour la jol pou nou parèt le vandredi. Donk, di kou, sa ki fèt, jij dé libèrté la pa aksèpté sa. É jij dé libèrté la mèm, mon pa sav kisa ki fèt. Jij dé libèrté la di nou, nou ka rantré bokay nou, épi i vréyé nou o 15 mars 2024. Alor ke, bin, la fèt dépi 2023, an novanm. É sété konparision imédiat. Donk, yo vréyé nou 6 moi apré. Donk la, la ni normalman an poin de nilité, ouais. Kom dabitid, yo toizé sa, yo toizé sa. Oui, voilà, sa vé dir ke yo fé an kod, yo fé, eskizé amoin di lèksprésyon, yo fé kan yo shé pou fé an kod, bin, la grosès anlèr tab la, mé yo pa ka rèspèkté yo mèm. Sa, sé an poin de nilité, éfèktivman, mèrsi anpil di rapèl anou sa. Mintnan, Pline, émisyon ké fini alantou, hein, dézolé, hein. Pa ni problèm. Bon, konbien lanné ou ka shanté ? Ki karyèr ou ? Bin, jòdi jour, moin ni 49 an é moin ka shanté dopi laz de 12, 13 an. Donk, ni 37 lanné. 37 lanné. Ou misié ni, sé pir ke lé zéglon. Vréman, la perfecta. Oui, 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 oui. Oubien pa, Dédé Saint-Prix. Oubien Puissance 8, tout sé tonton moin. Puissance 8, tout sé tonton moin. Mé oui. Ébin, nou ni, néna dan zénérasyon nou ki za ni 37 lanné, mé ou près la retrèt, koman ? I mank aou yonn dé lanné pou la retrèt artis, ou pé toushé. La ou sé in artis, ou pa ni retrèt, hein. Non, la fèt moin ka fé tou, mé kanmèm, moin, moin pokor kimilé 37 lanné travay, hein. Lè moin di ou pa ni retrèt, sa vé dir ke sé lè ou pa arété, fo ou arété shanté, an fèt, sé sa moin té lé di. Ébin, moin ka di zot in ti bagay. Pline koumansé shanté, nou fé in ti parkour diskografi. Ouais, ouais. É si ou ka gardé bien, jòdi jour, yo ka mété douvan tribinal pou zafèr ke ou ka défann Moana. Mé atansyon, kamarad, an 92, ou sort pou divini Pagna, yo ka fé pakt épi diab la. Dépi la, yo té pou fé mon lajol. Bon, an 94, ou shanté Touche pas à ta fille, jòdi-a sé Touche pas à Moana, par le biais du harcèlement scolaire, mé ou té za ka shanté kont l'inceste. An 94, Touche pas à ta fille. An 96, ou fé Ont-ils bien, non, Gadé réalité-a. Zot ka sonjé, marmay, ouvèr zié, ou gadé réalité-a, sé li mèm i la, ou shanté ba Marnie. Ouais, ouais, ouais. Marnie, Thierry Dol. Thierry Dol. A in moman doné, ou té ka santi éfèktivman ke zénès-la té ka koumansé soufèr anpil. Ouais, ouais, yo té ka voyé yo lajol. Yo té ka voyé yo lajol. San pasé par piès diskour, piès rien, sa ni ba moun lajol, pa té ni ankadreman, pa ni rien. Sé sa. É la, ou désidé ékri Les galériens se ramassent à la pelle. Moin fé Les galériens se ramassent à la pelle, mé avan sa, moin fé Ont-ils bien réfléchi. Ont-ils bien réfléchi, ou fé osi pa koté 97, 98, ou fé Yo lé pran rèd, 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 yo piès la pa lé moli, yo pa lé moli an may. Yo lé pran rèd, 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 yo pa ka mèm sonjé. Moin pa oublié, moin pa oublié le Vatican non pli, antretan. O Vatican, yo di yo, yo pa té ni doi ni fanm, mé yo pa di yo, yo pa té ni doi ni nonm. Sé pou sa labé ka violé tout ti bolonm. Pa di sa tro for. Pran yo pou fanm. Ok. Sé sa yo va fé, nou va di. Eskizé moin, madanm-lan di ou toutalèr, tchwa, mé la té ka las moin an kay la, épi mizèr, bin, manman moin pé di ou li osi, sété sa ki té ka roulé an kay la, ragamuffin. É apré, ou mété an ti miz o poin. É la, éfèktivman, ou ka koumansé, nou ka antré dan le fèt ke, aprézan, bon, nou ni an konsta ka fé dépi 92, mé aprézan, ou ka di, oh, aprézan, nou ni dé manmay ki lévé, nou ni an miz o poin a fé. Fo ou aji é ou kréé an ti miz o poin. Dèrièr sa, Lèr ou wè ke ou di sé moun-lan, oh, annou palé, annou mobilizé, péi-a pa ka alé, ou ka wè moun pa ka mobilizé, moun ka rété rienk lé zié. Donk ou désidé ékri dèrièr klavié zot, ki vé di, bon, bin, zot la ka di j'aime, zot la ka di plis fors, mé zot pa ka désann bor tribinal la, zot pa ka désann pou dénonsé klordékone, zot pa ka désann pou dénonsé problèm dlo, zot pa ka désann pou dénonsé Covid. Pa ni dlo, tout moun ka kriyé pa ni dlo, mé dèrièr klavié. Sur le clavier, voilà. Alor, si zot pa désann pou fé lé moun wè zot sa dan réèl soufrans, mé, ba, sa pa ka brenn yo, piske sé prézans nou, nonb de moun-lan, épi fo yo tann nou osi, piske yo pa atann nou. É shak la, yo nou pa gadé, in, yo ka alé pli loin, in. Moi, j'aimais beaucoup le riddim. Alor, ba moin. Lès pa tout di, lès pa alé dèrièr klavié zot. Mi an ti moman nou té zané sa pou di zot. Mi an ti lyrics pou zot pé ouvèr zié zot. Pou zot pa tchilé kon dé krab, sé ma fot. Pa ni an moiyin ou fé an balad si la kot sa. Ou prèsk pé pa kanpé a Pak ou a Pannkot sa. Oubien fé an ti ron asi lilé la got sa. Yo ké di ou tro fonsé ou pa an maro dé got sa. Pou an nèf shèf d'antrepriz isi a ni an kot sa. Yo ka kazé kèk tout ti nèg ki asi kot la. Pandan Bétjé ka konstri pa la sa si 50 pa. Pou tchi yo, pou tchi pa dout. Po, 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 po. Ah, franchman. Épi, ou di miz o poin, ou alèrté, ou di pa asé rété dèrièr klavié zot, épi, o final, sa ki pa rété klavié yo é ki tann miz o poin lan, yo mété yo la jol. Wè, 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 piske é la ou ékri ladjé yo. Ladjé yo, paske é morso ta la, moin oblizé shanjé morso ta, paske an fèt, moin ka fé morso ta, paske Edwin i trouv koi la jol, nou ni an pansé bay. Nou ka shanjé ke jou-a, moin té pou désann douvan laéropor épi lé kamarad, pou nou té fé an apèl tout bagay. Jou ta, sé jou ta moin pèrd manman moin. Ah oui. É sé sa ki anpéshé ke moin ritrouv kor moin laéropor. É madanm-lan té toujour ka di moin, sèl bagay i palé, sé ke moin tonbé la jol, mé kontinié konba moin. É lè ou gadé, moin linprésion konsidéré sé an kou d'filèt, jou ta ki té ni. Épi fo madanm-lan ni parti pou ke, konsidéré pou ke moin té rèsté boy. Ah, é jou ta, manman mor, donk finalman, moin té ni randévou pou lé frèr, donk sa tchébe moin, bro kay moin, sé manman mor. Épi lè ou gadé, frèr, sé jou ta, yo fé an kou d'filèt, épi yo fèrm Volcan, Dalsim, épi Lulu. Donk, moin fé morso ta ladjé yo, é Edwin mèm té za la jol osi, dan périod sa. Donk, moin ni an ti pansé osi, ba, O'Neill, ke moin pa oublié, paske ziska mintnan, sé adan mèm périod sa ke, zisteman, lé frèr té doubout pou bat, pou té anpéshé granmoun pran vaksin, pou té éséyé mèt dé shoz o poin pou ke dot moun pa té antré mennen viris ba nou. É lé moun-lan ki fé apèl a yo a pou ke yo té vini an, finalman, yo trapé dé réinion épi sé moun-sa la, é o final, sa parti kon an gétapan, yo di ke si yo égzèrsé présion anlèr sèrtin shèf d'antrepriz, anlèr sèrtin mèr komin, ki fé ke zordi jou, nou ni an frèr ta nou ki toujour fèrmé, piske aparaman, yo ladjé tout lé rèstan, mé li mèm, yo éséyé trouvé dé bagay pou yo té tchébe, é aparaman, li défavorableman tro intélizan. Donk, yo fèrmé paske li tro intélizan, an fèt. Mèrsi anpil, i za 21h30, émision ka fini. É nou ka di ke si zot ka konsidéré ke Plim Volcan, Baramine pa ni plas yo andidan piès la jol ni piès tribinal, nou ka raplé zot ke vèrdik la kèy fèy, moin kroi sa kèy an mèrkredi, égzakteman, mèrkredi 29 mé. Donk la, zordi-a, nou sé jédi 16 mé, an ni konté ke adan pa simèn ta, lot simèn-an, mèrkredi 29 mé, nou tout ka atann zot douvan tribinal la. Pou zot vini di ladjé yo. É nou kay fini émision épi an ti son ladjé yo, silvouplé. Woy! Ladjé yo! Ladjé yo! Ladjé yo! Moin mi di'w li, rayi shien andidan i blan, rèspèkté an militan. Lè i gingn koz ou kontan, ou ka ri lè i andidan. Rayi shien andidan i blan, rèspèkté an militan. Lè i ni gingn koz ou kontan, ou ka ri lè i andidan. La loi ladjé, Lulu Mondio ladjé, Volcan ladjé, di nèg Dalsim sé pa dé délinkan, yo ka goumen kont injistis épi profitasion. Pa ni la pèt, pa ni réparasion. Pèp la ka viv an pakèt profitasion. Yo poizonnen nou plizièr jénérasion. Pa ni pon bétjé ki ka péyé ladision. Prokirèr ka vin parlé di préskripsion, nou nou di yo, woy, ladjé yo, ladjé yo, ladjé yo. Moin mi di ali, la rizé andidan lé blan, rèspèkté an militan, lè i ni gin koz ou kontan, ou ka ri lè i andidan, didan. Yeah. Ladjé O'Neill, mèrsi le R, mèrsi anpil le R, mèrsi anpil Plim. Mé mèrsi, sé moin ki remèrsi zot, épi nou ka remèrsi tout sé moun-lan osi ki vini ba nou fors la mèrkrodi, piske lè ou gadé, sa pa évidan ke ou trap kouraz ou, paske fo ou ni kouraz osi, paske moin ka di koman ke sé an ti mank de kouraz sèrtin ni ki fé yo pa ka mété grif yo antèr, paske si nou pa mété grif nou antèr, ében, finalman, nou ké rété pou la pléré, kon di manman moin té ka di. Égzaktoman. Si nou ké rèsté, nou pou nou pléré, wé. An tou ka, si moin pé di rapidman, rapidman, rapidman pou le RPRAC, gro rasanbleman le 7 juin, vandredi 7 juin, dès 17 heures. Nou ké ba zot plis informasion sur les réseaux. An tou ka, a partir de 17 heures, le RPRAC ka rasanblé, ka kriyé tout moun a vini pou nou èksplik zot direksion nou ka pran, lé divèr shoz ke nou ka mété an plas. Donk, nou o konba pou nou mété pèp nou o konba, pou nou vansé, piske nou ni an idéoloji ka porté. É lé moun ka antann parlé du RPRAC, du RPRAC, mé fo nou la an prézansièl, fizikman, pou èksplik sa. Donk, sa ka pasé du koté du COS, le 7 juin, a partir de 17 heures, sé an vandredi, piske nou pa lé tié week-end pèrsone, in. Wé, wé. Mé sa ka konvivial, ka ni tanbour, ka ni bwèr, ka ni manzé, mé ka ni èksplikasion, ka ni parol pou nou pé di an ki direksion nou ka alé, piske i zalé ke nou mennen péi a alé nou mèm, par nou mèm, ba nou mèm. Donk, moin ka remèrsié'w le R, é fors pou la Kanaki ankor an foi. É fors pou la Kanaki ankor an foi, fors pou Moana ankor an foi, fors pou manman é matant li Frans, fors pou O'Neill, fors pou Jessica pa koté la Guadeloupe. Mayou, épi big up, gro bobo. Mayou osi, big up, tout sa ka soufèr, tout sa ki andidan, tout sa ki déor, ki an soufrans, nou ka di zot bon fors, épi lé rèstan pèp la, ouvèr zié'w, gard réalité a. Sé mésyé a ba nou dlo pou nou pran doush, nou fé sa nou ni pou nou fé. Sa vré. Épi ni, yo ka pran dlo, épi yo ka pran léléktrisité an mèm tan, an mèm balan. Wé, super. Ében, sété Libre Antenne oswar, nou ka viré salié Emmanuel, moin ka viré salié manman moin, nou ka viré salié tout moun, in, é nou ka di zot plis fors. À bientôt. Je m'appelle Nicole Moana, élève de collège Belle Étoile Saint-Joseph en Martinique. Je suis victime d'harcèlement scolaire depuis en sixième. Au début, c'était un petit groupe et c'est devenu de plus en plus gros jusqu'à ce que toute ma classe se mette contre moi. Je voudrais que vous me dites quelle serait la meilleure chose à faire. Je me dis que peut-être que montrer la fille serait pas une mauvaise idée pour arrêter ces harcèlements. Tala sé pou tout timoun arselé, tout timoun ki pèrsékité. Lèr arivé pou la parol libéré. Moana, tala sé bon. Mandé zistis pou Moana, nou vin mandé zistis. Mandé zistis pou timoun arselé, nou mandé zistis. Mandé zistis pou Moana, nou vin mandé zistis. Mandé zistis pou timoun arselé, nou mandé zistis. Pandan dé troi lanné, li té ka sipòté, pou sé jiré di ke pèrsone pa té alèrté. Sé lèr an vidéo, li désidé latjé, pou sé di la tèr antièr koumansé paniké. Alor nou désidé, nou ké mobilizé, é sé alèrt pou téroris, média yo fé nou pasé. Pandan an ti moman, toujour jij nou sa arivé. Èk Baravil, Volkan, èk moin, yo té lé mandé zistis. Pou Moana, nou vin mandé zistis. Mandé zistis. Pou timoun arselé, nou mandé zistis. Mandé zistis. Pou Moana, nou vin mandé zistis. Mandé zistis. Pou timoun arselé, nou mandé zistis. Il a fallu qu'elle fasse une vidéo pour qu'aujourd'hui, qu'il y ait pas de cours et qu'aujourd'hui, spécialement, il y ait un questionnaire sur l'harcèlement. Donc moi, je me dis qu'il a dû laisser aller. Sur place également des mamies. Leurs enfants ou petits-enfants se sont fait harceler dans cette école. Pour certains, il y a plus de 30 ans. Il y a 30 ans et plus que mes enfants étaient harcelés ici à Saint-Joseph. Tout le monde le sait, personne ne bouge. Maintenant, il y a un branle-bas de combat aujourd'hui parce que la petite est passée sur TikTok. Ça a fait réagir. Mon petit-fils a été harcelé ici pendant environ 6 ans. J'ai porté plainte hier. J'ai porté plainte en 2021 aussi. J'ai porté plainte contre l'école et contre les élèves. Chaque fois que je vais au collège, oui, on a mis un dispositif, tout va se faire, tout va s'arranger. Donc moi qui sais pas, ben, je repars chez moi, je leur dis, ok, que ma fille aurait pu faire une bêtise. Elle a eu la force de faire une vidéo et de mettre sur les réseaux sociaux. Mais imaginez-vous que si ma fille avait ôté sa vie, j'aurais fait quoi ? J'aurais fait quoi ? Fok nou obsèrvé yo, pou nou pé sa konprann yo. Fok nou pran tan kouté yo, pou nou pé sa édé yo. Fo pa nou fistizé yo, sonjé ke nou té kon yo. Sé bon lanmour pou ba yo, pou dèmin nou pa pèrd yo. Mandé zistis, pou Morana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou dimoun arselé nou mandé zistis. Mandé zistis, pou Morana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou dimoun arselé nou mandé zistis. Zot i pou mèt anou an détansion, mé pa dimoun arselé, zot pa ni solision. Pèp la ka véyé, zot fé atansion. Zot pa déklanshé an révolision. Zot té ké lé nou viv anba soumision. Mé limanité nou pa ni négosiasion. Swadizan zot mèm fé an konstitision. Mé épi mèm zot an kontradiksion. Mandé zistis, pou Morana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou dimoun arselé nou mandé zistis. Mandé zistis, pou Morana nou vin mandé zistis. Mandé zistis, pou dimoun arselé nou mandé zistis. Yes, sa sé spésial pa tout paran ki pèrd an ti marmay, pa tout ti marmay ki arselé. Fok Léta trouv an solision, olié éséyé mèt sa kalité an détansion. Plis lanmour, plis atansion. Pa ti marmay ka soufèr an silans. Pli pio manèk Darwin, i pansé ba zot. Plis love, plis love, plis love. Je vais vous demander aussi à tous les élèves qui sont là de veiller l'un sur l'autre. Ce qui arrive à Morana aujourd'hui pourra arriver à un autre demain. Même celui qui fait partie des harceleurs, il y aura toujours un plus fort. Donc, selon moi, il n'y a pas de plus fort parce que tout major a trouvé mèt yo. Voilà, voilà. Ce que je veux vous dire, évitez ce genre de truc. Vous venez à l'école, ce n'est pas pour regarder celui qui a de plus jolies baskets, celui qui a les cheveux crépus, celui qui a une taille moins fine que l'autre. On ne vient pas ici pour ça. On n'est pas des animaux. Donc, vous avez le droit de veiller l'un sur l'autre. Les parents, quand les enfants viennent vous dire qu'ils sont agressés, ne les agressez pas vous-même en leur disant, ah, c'est vous qui faites ainsi. Écoutez vos enfants, posez-leur des questions quand ils rentrent le soir. Vous aussi, les enfants, ne gardez pas les choses pour vous. Vous ne serez pas les victimes de qui que ce soit. Si vous dites ça à vos parents et que vos parents ne peuvent pas venir seuls, on sera encore là avec vous. N'ayez pas peur de libérer la parole. Ok ? Merci à Morana. C'est pour Morana et pour toute victime. Et s'il y en a des victimes, n'hésitez pas à aller le signaler dès maintenant. Parce qu'à partir d'aujourd'hui, c'est terminé. En Martinique, c'est terminé. C'est terminé. Vous avez entendu ?